Azul, azul fell-awen. Ṛebbi ad ken-ibarek, iḥerz-iken deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-nemlal ass-agi, i wakken ad neddu, ad nelḥu ddaw leɛnaya n Umeɣlal, ddaw n lɛaḍima-ines, ddaw tamannagt-ines, ddaw ccan-ines. Ɣef wayagi, bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ myal yiwen, myal yiwet i d-ileḥqen lawan-agi, i wakken s tidet ad d-yekcem gar-aneɣ, ad nelḥu d ajmiɛ, ad neddukel, i wakken ad nessali isem Umeɣlal, u ad t-nɛeḍḍem si mkul taswiɛt, si mkul tagnit deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ myal gma, myal weltma i d-ikecmen lawan-agi, i wakken ad nawi tiswiɛin-agi n leḥmadi, ad neddu di tilti n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, lɛeslama i myal yiwen, i myal yiwet, lɛeslama i Racid, lɛeslama akk i Saɛid, ama Alicia, Mina, i myal yiwen d myal yiwet i d-ileḥqen lawan-agi, i wakken ad neddu di lɛaḍima-ines, ad neddu di tmannagt-ines. Azul i myal yiwen, i myal yiwet s yisem-ines. Ɣef wayagi, bɣiɣ ad nerret, ad nrekumundit les moments-agi gar ifassen-is, gar ifassen Umeɣlal, u ad nessawel i Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad ɣ-isseddu, i wakken ad yili d netta ara yeṭṭfen imeḍqan-agi, d netta ara ɣ-isseddun, d netta ara ɣ-yawin lɛaḍima ɣer lɛaḍima deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ ɣef ṛṛeḥma d nneɛma i d aɣ-d-tettakeḍ myal ass di tudert-nneɣ. Tanemmirt ɣef wayen akk i txeddmeḍ di tudert-nneɣ, d wayen i tesnekmalayeḍ akk di tikli-nneɣ yid-k, ay Ameɣlal. Ṣaḥit a Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer teṭṭfeḍ-aɣ-d afus alammi d ddqiqa-agi. Ṣaḥit a Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer terfeḍ-aɣ, tewwiḍ-aɣ si lɛaḍima ɣer tayeḍ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer ur ɣ-teǧǧiḍ ara di lexṣaṣ, meɛna terriḍ i tmusni, terriḍ i tiɣri, terriḍ i iḥulfuyen-nneɣ, terriḍ daɣen i usiwel-nneɣ. Mkul tikkelt i ara k-d-nessiwel, kečč daymen tettarraḍ-d, yerna tettrafaqeḍ-aɣ, tettawiḍ-aɣ ɣer walma tenzegzaw, axaṭer s tidet, ay Ameɣlal, tbeggneḍ-aɣ-d aɛekkaz-ik d taɛekkazt n tyessawt daymen ttilin yid-neɣ, yerna ttrafaqen-aɣ, yerna nleḥḥu di myal akk tiɣmert, di myal amkan, di myal tagnit, di myal tasaɛet, daymen telliḍ yid-neɣ, ur d aɣ-teǧǧiḍ ara. Ɣef wayagi, di lewqat-agi, je profite l'occasion, ay Ameɣlal, i wakken ad ak-rreɣ tamannagt, ad k-rreɣ ccan, ad k-rreɣ tamannagt, ad rreɣ ccan d lɛaḍima i yisem-ik, akked wayen i tesnekmaleḍ di tudert n myal yiwen, i tudert-inu daɣen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, nusa-d nnejmaɛ-d tameddit-agi, i wakken ad nɛeḍḍem isem-ik, i wakken ad t-nessali, u ad t-nessemɣer, u wakken daɣen arraw-ik d yessi-k ad ak-issinen am akteṛ akken issin, u ad nefhem leqsed-inek, lakked wayen yeffren di leqsed-inek i wemdan, i wakken ad yidir ayen i s-theggaḍ, axaṭer d ayen ifazen, icebḥen, iwenɛen, igerrzen i theggaḍ i myal yiwen deg-neɣ, axaṭer mačči d les projets de malheur, meɛna d les projets de bonheur i theggaḍ i myal yiwen d myal yiwet deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Ɣef wayagi, Ṛṛuḥ Iqedsen, ad k-fkeɣ imi-w akk lkuṛ-inu, ayen yellan deg-i, d ixemmimen-inu, d wayen akk yellan d tamusni-inu, rriɣ-tt-id gar ifassen-inek. Tesɛiḍ l'accès total i wakken ad tessedduḍ, i wakken d kečč ara yilin d Ssid, d kečč ara ɣ-d-yefken tikti, d kečč daɣen ara ɣ-yawin, u ad trafqeḍ awal s tezmert n Ṛṛuḥ-inek, i wakken ad trafqeḍ s tezmert n lecɣal-inek, akken les miracles ad manifestin gar-aneɣ, i wakken myal yiwen ara d-yasen, myal yiwen ara yeslen, ad iẓer d akken teddreḍ, yerna ad txeddmeḍ, ad tettwaliḍ, yerna txeddmeḍ, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, di tudert n myal yiwen, di myal yiwet. Amen, amen, amen. Alléluia. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, lɛeslama i myal yiwen, i d myal yiwet i d-ileḥqen, lɛeslama i myal yiwen s yisem-is, i myal yiwen, i myal yiwet s yisem-ines, i myal yiwen s yisem-is, ama yebɛed, ama yeqreb, ama nemyussan, ama ur nemyussan ara, lɛeslama i myal yiwet, d myal yiwen. Alléluia. Ass-agi ifaz, il est très spécial pour moi, akk leqdic-iw daɣen, akk d wayen i d-isers i Sidi Ṛebbi i tudert-iw comme une vision d wayen i nleḥḥu fell-as ar ass-a n wussan. Ifaz axaṭer d lḥaǧa tesɛa lbenna, d lḥaǧa daɣen tekka-d sennig wayen merra ur nezmir ara ad nimajini. D lḥaǧa daɣen teččur d tamannayt. Mi ara nleḥḥu yakk d Ṛebbi, mi ara nqeddec fell-as, mi ara tettwaliḍ afus-ines, mi ara tettwaliḍ lecɣal-ines ttrafaqen, dinna ay d-ttakk-aɣ-d tazmert, yettak-aɣ-d lǧehd daɣen i wakken ad nqeddem u ad navansi ɣer zdat deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ɣef wayagi, ass-agi yella yiwen n lexbar n lxir ara d-bḍuɣ akked watmaten-iw d yessetma, akk am win iqeddcen ɣef Umeɣlal, ama d win ur nqeddec ara, ama d win yettamnen kan. Umneɣ belli ass-agi ad k-fkeɣ afud i wakken ad tekkreḍ, i wakken ad tavansiḍ, i wakken ad telḥuḍ ar zdat, i wakken tamannagt n Umeɣlal daɣen ad d-manifesti s lqewwa di tudert-ik, di tudert-im, a weltma, a gma ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, amen. C'est pour ça, ass-agi nniɣ-d ifaz, d ayen ara f ad nehḍer ɣer zdat, mi ara d-nsawel i weltma-tneɣ, am akken nuɣ tanumi, i wakken ad aɣ-d-tawi di leḥmadi, le temps i ara d-leḥqen watmaten d teysetmatin, akken ad nekcem di lweɛd i ɣ-d-ihegga Umeɣlal i tmeddit-agi, ad s-nerr leḥmadi, ad nɛeḍḍem isem-ines, u ad t-nessali di mkul amkan, di mkul tagnit, di mkul taswiɛt, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Axaṭer ifaz, yuklal tamannagt, yuklal ccan, yuklal lɛaḍima, a wid ɛzizen. C'est pour ça, aṭas imeslayen i nesɛa ad d-nini ass-agi, tellement Ṛebbi yeččur-aɣ-d d lferḥ, tellement Ṛebbi yesnekmalay lumuṛ-ines, tellement Ṛebbi yettawi-aɣ si tmanegt ɣer tmanegt, tellement Ṛebbi, mi ara nwali lecɣal-ines ifazen, d lḥaǧa nniḍen complètement différent, temxalaf akk, mačči d ayen i nezmer ad tt-id-nekfu s imeslayen. Am akka d-nniɣ, bɣir lɛaḍim, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen. Ad d-nsawel ihi i weltma-tneɣ i wakken ad aɣ-d-tawi di teswiɛin-agi di leḥmadi, i wakken myal yiwen ad yerr tamannagt, taggara n useggas ara d-tettqerrib, taggara n useggas n 2025 ara d-tettqerrib. Mazal-d kra n wussan ad yeffeɣ. Meɛna kečč lakked nekk ur s-nettserriḥ ara alamma yennekmal lweɛd n Sidi Ṛebbi, ayen yewɛed Sidi Ṛebbi i tudert-iw n 2025 ad yennekmal deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Axaṭer ayen yewɛed Sidi Ṛebbi yakan di tudert-iw, nnefṣ ameqqran yennekmal di 2025. Qqimen des petits détails, meɛna ur s-ttserriḥeɣ ara i 2025 ad yeffeɣ, ma yella ur nnekmalen ara lewɛadi n Sidi Ṛebbi di tudert-inu, parce que mazal ad aṭaciɣ, mazal ad ẓẓalleɣ, mazal ad rriɣ tamannagt n Ṛebbi di tudert-inu. Am akka d-nniɣ ihi, bɣir lɛaḍil, ad nsawel i weltma-tneɣ i wakken ad aɣ-d-tawi di leḥmadi, akken ad nekcem deg wayen i ɣ-d-ihegga Ssid-nneɣ i tmeddit-agi. Ṛebbi ad ken-ibarek, asawaḍ ar ɣur-m, a weltma ɛzizen. Amen. Alléluia. Amen. Sslam n Lmasiḥ fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D tidet, Ameɣlal-nneɣ yuklal leḥmadi, yuklal ccekran d ccnawi, yuklal i wakken ad nɛeḍḍem isem-ines. Netta yesseḥbibiren fell-aneɣ yal ass. Ɣef wannect-agi ad ken-id-ɛerḍeɣ ihi i wakken ad ɣ-tebɛem s deffir les micros-nwen i wid i ɣ-d-yettabaɛen, i wakken ad s-nessali leḥmadi-agi i Umeɣlal-nneɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Leslak-inek yugar lutfekka, tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Leslak-inek yugar lutfekka, Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Ad nzeɣ ddaw n tezmert ufus-ik, ay Illu, iwakken ay tesseɛliḍ di lweqt ilaqen. Ad nzeɣ ddaw n tezmert ufus-ik, ay Illu, iwakken ay tesseɛliḍ di lweqt ilaqen. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Ɣef wayagi nekkni d lxedma-k nettwaxleq-d. D Lmasiḥ i ɣ-d-ihegga Yillu si tazwara. Ɣef wayagi nekkni d lxedma-k nettwaxleq-d. D Lmasiḥ i ɣ-d-ihegga Yillu si tazwara. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Ad nzeɣ ddaw n tezmert ufus-ik, ay Illu, iwakken ay tesseɛliḍ di lweqt ilaqen. Ad nzeɣ ddaw n tezmert ufus-ik, ay Illu, iwakken ay tesseɛliḍ di lweqt ilaqen. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Ɣef wayagi nekkni d lxedma-k nettwaxleq-d. D Lmasiḥ i ɣ-d-ihegga Yillu si tazwara. Ɣef wayagi nekkni d lxedma-k nettwaxleq-d. D Lmasiḥ i ɣ-d-ihegga Yillu si tazwara. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Leslak-inek yugar ḥellu tfekka. Tagelda-k tekka-d seg igenni wis tlata, Lmasiḥ. Halilu, haliluya. Ssid-nneɣ acḥal telhiḍ. Halilu, haliluya. D aseɛdi win tesduri. Halilu, haliluya. haliluya. Ad k-ɛebdeɣ i lebda. Halilu, haliluya. I kečč kan lɛaḍima. Yettubarek isem-ik gar-aneɣ. A win yellan d amsellek, ar ɣur-k ad sendeɣ, wid ḥku f lɛaḍima n tgelda-k. Yettubarek isem-ik gar-aneɣ. A win yellan d amsellek, ar ɣur-k ad sendeɣ, wid ḥku f lɛaḍima n tgelda-k. Halilu, haliluya. Ass-a ad ak-hduɣ ccna. Halilu, haliluya. I kečč kan lɛaḍima. Halilu, haliluya. Ass-a ad ak-hduɣ ccna. Halilu, haliluya. I kečč kan lɛaḍima. Yettubarek isem-ik gar-aneɣ. A win yellan d amsellek, ar ɣur-k ad sendeɣ, wid ḥku f lɛaḍima n tgelda-k. Halilu, haliluya. Ass-a ad ak-hduɣ ccna. Halilu, haliluya. I kečč kan lɛaḍima. Halilu, haliluya. Ssid-nneɣ acḥal telhiḍ. Halilu, haliluya. D aseɛdi win tedduri. Halilu, haliluya. Ad k-ɛebdeɣ i Haliluya. D tidet, ad k-neɛbed i lebda, tamanegt-ik keččini, ay Ameɣlal, yettubarek yisem-ik i dayem. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi, imi lecɣal-ik meqqren, kkan-d sennig merra i d-nettmajini, neɣ i d-nerra gar ifassen-nneɣ, neɣ gar wallen-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef ṛṛeḥma-ines, mi axaṭer d tidet yuklal leḥmadi, yuklal ccikran. D tidet, am akka i d-nesla di leḥmadi-agi, acḥal i d-yekka sennig akk wayen i nezmer ad d-nimajini neɣ ad d-newṣef. Amen. Alléluia. Am akka d-nniɣ, nniɣ-d belli il y a une grande surprise, il y a une surprise tameqqraḥat ara d-partagiɣ yid-wen ass-agi. I wakken ad xebbreɣ i myal gma, i myal weltma, i ixeddmen, i izerrɛen ɣef Umeɣlal, d akken zzerriɛa-ines ur tettruḥ ara baṭel. Ɣef wayagi, il y a une surprise. Ɣef wayagi, bɣiɣ ad partagiɣ yiwet n lḥaǧa uqbel ad nekcem deg wayen i d-ihegga Sidi Ṛebbi tmeddit-agi. Sika ad tt-id-partagiɣ yid-wen, axaṭer d lḥaǧa yesɛan ayen n din azal, d lḥaǧa yesɛan mliḥ, mliḥ azal, surtout ɣer Sidi Ṛebbi. Umneɣ dakken d lḥaǧa ara yeǧǧen myal gma, myal weltma, ad yavansi deg-s, u ad iqeddem deg-s, u ad iruḥ s lebɛad ɣer wayen i d-ittuheggan i wakken ad yili. Amen. Bɣiɣ ad d-fetḥeɣ snat tacciwin, uqbel dakken ad npartaji ayen i fi d-nehḍer, neɣ ayen i fi bɣa ad n-expliki lawan-agi. C'est que ma yella telliḍ dagi a mmi-s neɣ a yelli-s n Sidi Ṛebbi, tzerɛeḍ di tmanegt Umeɣlal, tessneḍ ad terreḍ en pratique la parole de Dieu, ḥṣu dakken il y a une grande bénédiction i k-yettraǧun derrière. Mi ara txedmeḍ zerriɛa, xaṭer ass-agi on va expliquer, aṭas, aṭas i deg-neɣ nseɛɛu un problème. Personnellement, mi d-usiɣ d ajdid ɣer liman, sɛiɣ un problème dakken ad fkeɣ i ugdud neɣ ad zerɛeɣ i tmanegt n Sidi Ṛebbi, ama s tedrimt-iw, ama s wayen i sɛiɣ. Ttwaliɣ am akken Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara ad as-fkeɣ, am akken Ṛebbi ur ixuṣṣ ara i wakken ad t-ɛawneɣ, d nekk i ixuṣṣen, d nekk i yeḥwaǧen, et de ça de suite. Meɛna, ma asmi kumaṣiɣ leḥḥuɣ akked Ṛebbi, ttavansiɣ ɣer zdat akked Ṛebbi, leḥḥuɣ, sdikuvriɣ-d belli, alors, aṭas les obstacles i d-ufiɣ di tudert-iw, ama di le côté financier, ama deg waṭas n tɣawsiwin nniḍen, ur progressiɣ ara, ur nnernaɣ ara ar zdat, à cause, parce que cuddeɣ iman-iw, cuddeɣ iman-iw i wakken ur xeddmeɣ ara ayen i d-yella fell-i ad xedmeɣ, ur xeddmeɣ ara, ur tzerriɛeɣ ara, ama i tedrimt-iw, ama i l'entreprise-inu, tzerriɛeɣ kan s yimi, umneɣ kan Ṛebbi d netta i ixeddmen kullec, alors nekk ça sert à rien ad xedmeɣ rien du tout, ḥwaǧeɣ Ṛebbi ad yexdem, nekk ad qqimeɣ tranquille, et de ça de suite. Ma s lɛeqliya-agi akk i kumaṣiɣ akked Lmasiḥ. Meɛna, mi i kumaṣiɣ ttavansiɣ, fehmeɣ timsal ɣer zdat. Après, fehmeɣ belli ilaq-iyi ad zerɛeɣ. Sidi Ṛebbi yessawel-iyi-d ɣer zzerriɛa, ilaq-iyi ad zerɛeɣ si mkul tama, si mkul ayen akk i d-yerra Sidi Ṛebbi, ad zerɛeɣ surtout i wayen yellan d leqsed n Ṛebbi. Mi ara ẓreɣ dakken lḥaǧa tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi, mi ara ẓreɣ belli lḥaǧa-nni d Ṛebbi i tt-ixedmen, mi ara ẓreɣ belli d lḥaǧa-nni d Ṛebbi i tt-id-yessulin, alors nekkini ilaq ad fkeɣ au fond i wannect-nni, afin que, i wakken lbaraka ad temmultipliyi di tudert-inu. C'est pour ça, ass-agi bɣiɣ ad d-nefk un exemple n wigad izerɛen, ça veut dire zerriɛa-nwen ass-agi, ça veut dire vraiment c'est quelque chose de waouh. Axaṭer mi ara ad nefk ulawen-nneɣ i Sidi Ṛebbi, mi ara nḥemmel Sidi Ṛebbi s wulawen-nneɣ, s ixemmimen-nneɣ d wayen yellan deg-neɣ. Après, mi ara nqerreb, vraiment Ṛebbi ixeddem lecɣal-ines d'une manière extraordinaire. D lḥaǧa tfaz mliḥ mliḥ. D lḥaǧa tekka-d akk nnig wayen akk i nettmeyyiz neɣ nnig wayen akk i nettxemmim deg wayen merra i nxeddem. C'est pour ça, a wid ɛzizen, je t'encourage di dqiqa-agi, di live-agi, mazal la fin de l'année, mazal aseggas-agi ur ifuk ara. Ahat aṭas n leḥwayeǧ teẓẓulleḍ fell-asent, t'as pas encore reçu la bénédiction-inek, neɣ mazal ur d-teṭṭifeḍ ara leḥwayeǧ-inek. Certes, tella tikli-nneɣ, akked la façon n liman-nneɣ, tettili-yaɣ d l'obstacle. Tella lḥaǧa nniḍen daɣen, umi neqqar la semence, zzerriɛa. Ma yella ur tzerriɛeḍ ara, a gma, a weltma ɛzizen, c'est pas trop tard i wakken ad tzerɛeḍ, zreɛ s wul d nniya, am akken d-iqqar di tebrat n At Kurintus. Mi ara zerɛeɣ, ad zerɛeɣ s wul-iw, yernu ur heddreɣ ara, ad gardiɣ d sser, i wakken annect-nni ad inekmal di tudert-iw d lferḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Il y a une petite vidéo, ad tt-id-nesɛeddi yid-wen, i wakken ad twalim ɣef wacu i fi d-nhedder. Alors, amek yettbarak Ṛebbi, amek ixeddem Ṛebbi di lumuṛ-ines. Amen. Il y a une petite vidéo, ad tt-id-npartaji yid-wen, i wakken ad tt-id-nwali. Mi ara d-nwali la vidéo-agi, ad d-nwali, umbeɛd on va expliquer en même temps, mi ara d-tɛeddi la vidéo-agi, ad d-nexpliqui d acu i yellan daxel, amek i yeḍra wannect-nni, et de sa suite. Amen. Le temps kan i ara d-tewjed la vidéo akken ad tt-id-nerr, ad tt-id-nesɛeddi. Ɣef wayagi, nniɣ-d akken ad farṣeɣ tagnit, ad farṣeɣ tagnit de vrai, i wakken ad ḥemdeɣ isem Umeɣlal, axaṭer netta yettnanen ulawen, netta yettnanen imdanen, netta i ixeddmen kullec. Amen. Di lḥayat-iw, leɛmer i ssutreɣ i umdan. Di lḥayat-iw akk, di l'œuvre-inu neɣ di leqdic-inu, leɛmer i s-nniɣ i umdan, efk-iyi-d. Parce que la parole de Dieu teqqar-d d kenwi ay irḍiyen. Mačči d nekkni ad d-irḍiyen, meɛna d nekkni ara ireṭṭlen. Amen. Umbeɛd, asmi kumaṣiɣ ttarraɣ annect-agi en pratique, aṭas n tsaɛtin i yi-ttɛeddiɣ di lexṣaṣ. Meɛna Sidi Ṛebbi di tegnit-nni n ṭṭiq-inu, daymen yettarra-d i lmeḥwiǧat-inu. Ḥemdeɣ, cekkreɣ a Sidi Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-ines, axaṭer d tidet, mačči axaṭer d lḥaǧa ara d-nexpliki, ahat tzemreḍ ad tamneḍ, tzemreḍ ur tamneḍ ara, meɛna ayen yellan d tidet i d-itteffɣen deg imi-w. Mkul tikkelt i ara iliɣ di lexṣaṣ, Sidi Ṛebbi daymen yettarra-d i lmeḥwiǧat-inu. Daymen. Leɛmer i yi-yeǧǧi gar iberdan. Ad d-ɛeddiɣ di teswiɛin, ad ttwaḥersent, ad ttwaqerḥent, meɛna ttakkent tafat, ttakkent tilelli, ttawint-d tamannayt. C'est pour ça, a wid ɛzizen, mi ara nefhem leqsed, mi ara nefhem d acu i d vraiment i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-id-npartaji, inna d lḥaǧa nniḍen complètement. Amen. Bɣir leɛḍil, ay atmaten-iw, ad sɛeddiɣ la vidéo-agi yid-wen, i bac ad twalim d acu i f i ttmeslayeɣ. Amen. Alléluia. Oh, thank you, Jesus. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-inek. Tanemmirt ɣef lehhu-inek. Axaṭer tuklaleḍ leḥmadi d ccikran. Tuklaleḍ akkenni ad ak-ssaliɣ seg akk wayen i f i d-nettɛedday, i f i nettidir i tmanegt-ines. Amen. Uqbel ad d-telḥeq la vidéo, parce que mazal-itt ur d-telḥiq ara, mi ara d-tali la vidéo, ad tt-id-partajiɣ yid-wen, syenna ɣer-s ad d-nemmeslay ɣef wayen ixeddem Sidi Ṛebbi di temɣer-ines, di la gloire-ines, di lɛaḍima-ines. Amen. Amen. Alléluia. Tamannagt, ccan d leqder i yisem-is. C'est juste, nesɛa un petit problème de connexion. Mais tura ad d-telḥeq la vidéo, mais ticki d-telḥeq la vidéo, mbeɛd dinna lḥaǧa ifazen ara d-yalin, lḥaǧa ifazen ara ɣ-d-yefken tamannagt i wayen i f i d-nhedder. Umneɣ belli ass-agi ad k-tili l'encouragement, ay weltma, i wakken ur tettizitiḍ ara akken ad tzerɛeḍ mebla cceḥḥa ɣef wayen yeɛnan tamannagt akked leqdic n Umeɣlal. Alléluia. Amen. Le temps i ad d-tali la vidéo, am akka d-nniɣ, ṣebret-iyi kan ciṭuḥ fell-i bac ad nekcmet direct deg wayen i ɣer i f i d-nettuhegga, neɣ ɣef wayen i f i d-nettusawal, neɣ ɣef wayen i f i d-nettusawal d wayen i f i d-nettuhegga deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Merci, Père de gloire, parce que txedmeḍ am akteṛ deg wayen i d-nessutur deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Oh, thank you, Jesus. Ṣaḥḥit ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, mi xaṭer tuklaleḍ leḥmadi d ccan, tuklaleḍ tamannagt, tuklaleḍ tamannagt ay Ameɣlal. Alléluia. Si leɛḍil ar imi ad d-tali la vidéo. Wakken ur bɣiɣ ara ad nɛeddi ɣer zdat, lameɛna alamma nesɛedda-d la vidéo-agi, wakken ad nerfed taẓallit, ad nbarek agad yettekkin, agad iqedcen. Parce que yella yiwen, aṭas i iqedcen, la vidéo-agi ad d-tesɛeddi, c'est toute une organisation, C'est toute une organisation, a wid ɛzizen. Wa yeqdec s tedrimt-ines, wa yeqdec s ifassen-ines, wa yefka lweqt-ines. Il y a toute une équipe derrière i yettekkin ɣef leqdic-agi bac ad d-yaweḍ. Yella yiwen yezreɛ lweqt-is, yella yiwen yezreɛ tadrimt-ines, yella yiwen daɣen yezreɛ tamusni-ines daxel, yella yiwen daɣen, yal yiwen d acu i d-yefka i tmanegt. Amen. C'est pour ça, wid ɛzizen, mi ara d-npartaji, ad tuɣalem, myal yiwen, myal yiwet ad yefhem ɣef wacu i d-nettmeslay, d akken d tidet, d lḥaǧa yettɛeḍḍimen isem Umeɣlal, d lḥaǧa diɣen yettaken tamanegt, d lḥaǧa diɣen i yessaǧhaden akter u akter deg wayen merra i d-nettidir. Ɣef wayagi, ṣebret-iyi kan ciṭuḥ, ad d-tali la vidéo, ass-ina ad tt-id-nesɛeddi yid-wen deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Ɣef wayagi, ad farṣeɣ tagnit, ad ḥemdeɣ isem Umeɣlal. Si leɛḍil ar ima ad d-tali la vidéo, akken ad tt-id-npartaji yid-wen. Ad neḥmed isem Umeɣlal ɣef lewqat-agi, u ad t-nerr di tmanegt ɣer tmanegt. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef wayen i txeddmeḍ, d wayen i txeddmeḍ yal ass di tudert-nneɣ. Tanemmirt axaṭer tettakeḍ-aɣ tamanegt, tettawiḍ-aɣ ɣer walmaten zegzawen, ay Ameɣlal, tettawiḍ-aɣ di tmanegt ɣer tmanegt, di la gloire ɣer la gloire, ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tettawiḍ-aɣ-d yerna tettekkseḍ-aɣ-d, yerna daymen tettakeḍ-aɣ tilelli deg wayen akken i neḥṣel, deg wayen akken i nella, ça va pas, daymen tettarraḍ-aɣ bien, daymen tettakeḍ-aɣ tilelli, axaṭer tfazeḍ, tekkiḍ sennig kullec, ay Ameɣlal. D iseɛdiyen nekkni i yeddan ddaw leɛnaya-inek, d iseɛdiyen nekkni daɣen i ileḥḥun ddaw ṛṛeḥma-inek, d iseɛdiyen nekkni i izedɣen deg uxxam-inek, axaṭer i lebda i dayem tamanegt i keččini, ay Ameɣlal, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Hallelujah. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ ɣef lewqat-agi. K-iniɣ tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef myal weltma, ɣef myal gma. A Baba Ṛebbi i izerɛen, i isakrifyin, i yeǧǧan lewqat-nsen. Hallelujah. I yewwin tamanegt. Ṣaḥit ay Ameɣlal, axaṭer tettawiḍ di lɛaḍima ɣer tayeḍ, tettawiḍ di tmanegt ɣer tayeḍ, ay Anezmar. Axaṭer tekkiḍ sennig akk wayen, akk s wayen merra i ur nezmir ara ad nimajini, neɣ ayen akken ur nezmir ara ad t-id-nerr d leḥsab di tudert-nneɣ. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, xaṭer tettnaleḍ ulawen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, xaṭer tettbeddileḍ tiswiɛin. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, xaṭer d kečč d win akken d-yettwalin, yerna d win akken ixeddmen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, axaṭer tettawiḍ-aɣ si tmanegt ɣer tmanegt, si lɛaḍima ɣer lɛaḍima, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, personnellement, ad k-cekkreɣ, ad k-ḥemdeɣ u ad k-cekkreɣ ɣef 2025, deg wayen i d-sɛeddaɣ deg-s d les défis, deg wayen i d-sɛeddaɣ deg-s d les combats, deg wayen i d-sɛeddaɣ deg-s di tmernawt, deg wayen i d-sɛeddaɣ deg-s di les échecs, meɛna daymen akk aseggas-agi trufqeḍ-iyi-d, yerna afus-ik anezmar daymen irufeq-iyi, yerna tettawiḍ-iyi di tmanegt ɣer tmanegt, yerna tettawiḍ-iyi si lɛaḍima ɣer lɛaḍima, yerna tettakeḍ-iyi tamanegt. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef wayen i tesnekmaleḍ di tudert-inu. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef wayen akk a Baba Ṛebbi anda akken cciṭan yezreɛ fell-i, ama d les arrière-pensées, ama a Baba Ṛebbi d les faux témoignages, meɛna keččini tekkreḍ-d, terẓiḍ annect-nni, terriḍ-iyi-ten-id akk d lbaraka, yerna tewwiḍ-iyi ɣer walmaten zegzawen, tefkiḍ-iyi tilelli, anda akken i walaɣ tiwwura ɣelqent, kečč tusiḍ teldiḍ-iyi tawwurt. Anda akken walaɣ lumuṛ ḥebsen, kečč terriḍ-ten en marche. Anda akken walaɣ ur zmireɣ ara, kečč tekkiḍ-d, tbeddeḍ yid-i, tessekreḍ-iyi i wakken ad kemmleɣ amecwar. Ɣef wayagi ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k di 2025, axaṭer tewwiḍ-iyi deg yiwet n rriḥla neɣ deg yiwen n voyage yeǧǧan ad k-id-découvriɣ, ad k-issineɣ plus, ad fehmeɣ leqsed-inek d lecɣal-inek plus, ad k-issineɣ d'une manière un peu profonde par rapport ɣer wayen ssneɣ fell-ak yakan. Ṣaḥit ɣef ɣef la petite expérience-agi d-sɛeddaɣ yid-k di 2025. Ṣaḥit daɣen a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi aseggas-agi ar ass-a n wussan mazal-iyi ddreɣ, mazal-iyi ad snufuseɣ, mazal-iyi ad ttɛeḍḍimeɣ isem-ik, mazal ad d-ssufuɣeɣ awal-ik deg imi-w. Tamanegt d ccan d lɛaḍima i kečč, axaṭer mebɣir yis-k nekk ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma, ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tekkiḍ sennig akk wayen merra i yellan. Tekkiḍ sennig kullec, ay Ameɣlal. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tekkiḍ sennig kullec, yerna tewwiḍ-iyi-d ɣer walmaten zegzawen. Yettubarek yisem-ik si lǧil ɣer lǧil, akk win akk i k-yettḍuɛun, a Baba Ṛebbi ɛziz. Amen. Mebla leɛḍil ihi, ad d-saliɣ yid-wen la vidéo-agi, i wakken ad nwali ɣef wacu i f i d-nettmeslay deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ihi tebɛet-d yid-i. Alléluia. Merci Saint-Esprit de Dieu. Toujours, c'est un problème de connexion. Teḥwaǧ ciṭuḥ lweqt bac ad d-tali. Tuli-d umɣar tṣub, teḥwaǧ ciṭuḥ lweqt bac ad d-tali. Mecki d-tuli, ad tt-id-nessali d ajmiɛ, i wakken afus n Sidi Ṛebbi ad innekmal tameddit-agi. Nerẓa akk ayen yellan d le plan des ténèbres, ayen akk iḥebsen akk la connexion, ayen akk i yellan, i yettdiranjin actuellement la connexion, kullec ad yeqɛed, kullec ad yuɣal bien akken iwata, i wakken kullec ad iɛeddi, i wakken atmaten d tiyessetmatin ad walin ayen i yexdem Sidi Ṛebbi di leɛǧayeb-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Tagi la première surprise. Mais à la fin de l'année, aussi, il y a une autre surprise. Deg wayen i yesnekmal daɣen Sidi Ṛebbi di lumuṛ-ines, lakk di lecɣal-ines, tamannagt d ccan d lɛaḍima ad uɣalen kan i netta, axaṭer mebla yis nekkni ur nezmir ad nexdem acemma. Ayagi yettbeggin-aɣ-d belli nekkni nusa-d i wakken s tidet d lḥilat tilmawin zdat-s i wakken ad t-yaččar u ad t-isseqdec akken yebɣa s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Alléluia. Yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi aḥnin. Ur d-ufiɣ ara imeslayen i s ara k-rreɣ leḥmadi d ccekran. Ur d-ufiɣ ara daɣen imeslayen i s ara ɛeḍmeɣ isem-ik ay Ameɣlal. Axaṭer ayen i txeddmeḍ di tudert-iw n yal ass ifaz. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef ddhana i tesserseḍ deg-i. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef tmussni n yal ass i yi-d-tettakeḍ deg wawal-ik. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi daɣen imi terriḍ d lɛinṣer n lbaraka, anda lliɣ d lbaraka i myal weltma, i myal d gma i d-iqerben yesla i wawal-inek, yerna yerra-t en pratique. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi xaṭer tewwiḍ-iyi ɣer walmaten zegzawen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi xaṭer tesxedmeḍ-iyi d lɛinṣer neɣ d afakan n ṛṛuḥ-inek, i wakken ad d-tɛeddiḍ à travers-inu, ad tbarkeḍ myal yiwen, myal-ik d myal yelli-k i d-ittɛennin s wul-is ar ɣur-k. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, ixaṭer teǧǧiḍ-iyi ad iliɣ d lḥila, ad qedceɣ ɣef yisem-ik, ulamma di lewqat iṣeɛben, di lewqat icebḥen, di lewqat iberkanen, di lewqat imlalen, a Baba Ṛebbi, dayman tettakeḍ-iyi tagnit, yerna tessaǧhadeḍ-iyi, terfdeḍ-iyi-d anda akken i srusuyeɣ ifassen-iw, kečč terfdeḍ-iyi-d nnig tezmert-inu, yerna tettawiḍ-iyi-d ɣer walmaten zegzawen. Alléluia. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, imi lɛaḍima-k, imi ccan-ik meqqer, yekka-d sennig akk wayen i d-nwala, sennig akk wayen i nerǧa, sennig akk wayen yellan. Alléluia. Ɣef wayagi yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, ttubarken lecɣal-inek gar-aneɣ, tamannagt d ccan d lɛaḍima i yisem-ik ay Ameɣlal, axaṭer uklalen leḥmadi, uklaleḍ ccekran, tuklaleḍ i wakken ad k-ssaliɣ sennig akk wayen yellan ay Ameɣlal, d Sidi Ṛebbi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Oh, rama shata karabrabasaya. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi axaṭer tekkiḍ sennig akk wayen yellan. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tettawiḍ-iyi si tmanegt ɣer tmanegt. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tettawiḍ-iyi si lɛaḍima ɣer lɛaḍima, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥit ay Ameɣlal, axaṭer tettakeḍ-iyi tamanegt, tettawiḍ-iyi si ar walmaten zegzawen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tessaǧhadeḍ-iyi, yerna tettawiḍ-iyi ɣer tmanegt, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Rima shata karabrabasaya. Yettubarek isem-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer lecɣal-ik kkan sennig kullec. D tagnit a Baba Ṛebbi ad farṣeɣ uqbel ad bduɣ awal-ik ass-agi, neɣ uqbel ad slemdeɣ kra, neɣ ad d-yeffeɣ kra deg imi-w, bɣiɣ ad k-saliɣ lɛaḍima d ccan i yisem-ik. Bɣiɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen tameddit-agi ad ak-rreɣ tamanegt, axaṭer tuklaleḍ, mebla yis-k nekkini teẓriḍ yakan ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Mebla yis-k a Baba, ur sɛiɣ d acu i zemreɣ ad snekmaleɣ. Ɣef wayagi, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef aqeddac, myal taqeddact iqeddcen yid-i, i d-terriḍ a Baba Ṛebbi yid-i, i ibedden yid-i. A Baba Ṛebbi, ama d win yettɛawazen, ama d win yettɛezziren, ama d win yettsupportin daɣen. A Baba Ṛebbi, ama d win yettsupportin le comportement-inu, yakk d la façon i s-iqeddceɣ yid-sen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, akk ɣef le groupe, ɣef myal aɛeggal i d-tserseḍ ileḥḥu yid-i, ay teddu yid-i, i wakken ad inekmal wayen i tserseḍ deg-i, akk i wakken ad inekmal, ama meẓẓi, ama meqqer, myal yiwen s yisem-ines. Ad farṣeɣ tagnit a Baba Ṛebbi ɛzizen daɣen, i wass-agi a Baba Ṛebbi, s kra n win yumnen yis-i, yumen belli sɣur-k i d-usiɣ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ssutureɣ tamanegt. A Baba Ṛebbi, ssutureɣ ayen akka ttidireɣ yid-k, ad t-yidir mille fois plus fell-i, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ssutureɣ une relation. A Baba Ṛebbi, une relation, a Baba Ṛebbi, intime, ara yeǧǧen ad iɛic les miracles chaque seconde, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, je proclame dans le nom de Jésus. A Baba Ṛebbi, ɣef wayen i yi-tesqedceḍ, ɣef wayen i yi-d-tessawleḍ ass-agi, akk s kra, a Baba Ṛebbi, s kra n win yumnen s leqdic-iw, s kra n win yumnen, a Baba Ṛebbi, d wayen i tesserseḍ deg-i. Je déclare dans le nom de Jésus d akken ad iwreḍ 100 fois plus, ama akteṛ-inu, di la gloire, di rrbeḥ, di la solution, di lehna, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di la sagesse, a Baba Ṛebbi, di le comportement, di la façon, a Baba Ṛebbi, amek ara yejjiri la situation-ines deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je déclare dans le nom de Jésus, ad nedheɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad ssiwleɣ, a Baba Ṛebbi, ufus-inek anezmar ad irafeq myal yiwen d myal yiwet. A Baba Ṛebbi, ad ssawleɣ spécialement, spécifiquement, akk wigad iqeddcen yid-i, i yettɛezziren, a Baba Ṛebbi, i yettjunin, i yettcafaɛen, a Baba Ṛebbi, i yessalayen leḥmadi, a Baba Ṛebbi, i ibedden di tegnatin, a Baba Ṛebbi, n tbuciḍaḍin, mi ara d-kkren fell-aneɣ, a Baba Ṛebbi, i ikerfen tigecrarin, ttcafaɛen ɣef warraw-ik d yessi-k, a Baba Ṛebbi, i yeǧǧan lecɣal-nsen, i yeǧǧan tiwaculin-nsen, i yeǧǧan axeddim-nsen, i yeǧǧan ssɛaya-nsen, i yeǧǧan dderya-nsen, i yeǧǧan tamusni-nsen, unzen, usan-d, a Baba Ṛebbi, i wakken ad ssalin tamanegt-inek, i wakken ad ssalin isem-ik. A Baba Ṛebbi, ma yella beddeɣ dagi, axaṭer ẓriɣ mačči weḥd-i kan, parce que tesserseḍ toute une équipe derrière moi. A Baba Ṛebbi, akk, a Baba Ṛebbi, myal yiwen s leqdic-ines, myal yiwet, a Baba Ṛebbi, s leqdic-ines. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, ama d agad, a Baba Ṛebbi, tesserseḍ ttbaraken leqdic-agi, lministir-agi, ttrafaqen-iyi s tedrimt-nsen, ama d agad i d-tesserseḍ, a Baba Ṛebbi, ttrafaqen-iyi, a Baba Ṛebbi, alamma d les publications, a Baba Ṛebbi, ayen yeɛnan les réseaux sociaux, a Baba Ṛebbi, ama d agad i d-tesserseḍ i tẓalliwin d ucafaɛ, i wakken ad negmu, ad nerni ɣer zdat. A Baba Ṛebbi, ama d agad i d-tesserseḍ le soutien, a Baba Ṛebbi, i tudert-inu. A Baba Ṛebbi, ma agad diɣen i iteddun yid-i, i yessupportin mon comportement et ma façon de parler avec eux, au nom de Jésus. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, ass-agi ara k-in-rreɣ tamanegt, ad saliɣ isem-ik ay Ameɣlal, ad ɛeḍmeɣ isem-ik di mkul lweqt. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, ma yella lliɣ dagi grâce à toi, axaṭer lukan mačči d kečč nekk ur zmireɣ ara ad beddeɣ. A Baba Ṛebbi, akk akk, akk, a baba Ṛebbi, ma magad, a baba Ṛebbi, yettɛassan ɣef lmeḥwiǧat-inu, ma magad i d-tesserseḍ, a baba Ṛebbi, d imɛawnen-inu. Ɣef wayagi, a baba Ṛebbi, ssutureɣ-d, a baba Ṛebbi, une onction, a baba Ṛebbi, ssutureɣ-d tamanegt-inek, a baba Ṛebbi, ssutureɣ-d la protection divine ad tili fell-asen, a baba Ṛebbi, ssutureɣ-d le zèle ad d-yenɣel fell-asen, ad xedmen mille fois plus ɣef wayen i xeddmen. A baba Ṛebbi, d akken akk la bénédiction i n-serrḥen ɣef ddemma n yisem-ik d leqdic-inek, ad recevoir 100 fois plus, a baba Ṛebbi. Ayen akk ixeṣren, ama d tiwaculin, ama d les relations, ama d tadrimt, ama d ssɛaya, a baba Ṛebbi, ama d cci, ama d ixxamen, ama d lemyuk, a baba Ṛebbi, ɣef ddemma-inek, ɣef ddemma n Linǧil-inek. Je déclare, a baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d akken ad d-werten 100 fois plus, 100 fois plus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth, a baba Ṛebbi ɛzizen, agad yettun iman-nsen, a baba Ṛebbi, agad iḥermen tiɛebbaḍin-nsen, ttuẓumen s waṭas, agad yesɛeddayen lewqat, a baba Ṛebbi, di tuẓumin, i wakken ad qeɛden lɛalaqa-nsen yid-k, i wakken ad ilin, a baba Ṛebbi, d nnbiwat-nni ad d-yawin lexbar sɣur-k, i wakken ad ilin daɣ d imcafɛen-nni, a baba Ṛebbi, ara d-yekksen agdud, a baba Ṛebbi, ddaw leɛnaya n tgelda n ṭṭlam, wa ten-id-awin ɣer tlelli n mmi-k ɛzizen. Ṣaḥit, a baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef wayagi ssutureɣ-d tamanegt, ssutureɣ-d l'onction, ssutureɣ-d, a baba, lɛahd ajdid, ssutureɣ-d ddhana tajdidt, a baba Ṛebbi, ssutureɣ-d, a baba Ṛebbi, lɛahd ara ikumasin ad yili d lɛahd n Yacuɛa, a baba Ṛebbi, anda akken Moïse ur yessaweḍ ara ad yaweḍ ɣer Kenɛan, ad ssawleɣ, a baba Ṛebbi, iqeddacen d tqeddacin i d-tessekreḍ, a baba Ṛebbi, iqeddacen d tqeddacin i d-tformiḍ, ad ilin, a baba Ṛebbi, d lǧil n Yacuɛa, a baba Ṛebbi, ara yessawḍen, ara ikecmen Kenɛan, ara yeččen di lbarakat-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella nekkni nenǧer abrid, ad ssawleɣ i Yacuɛa, a baba Ṛebbi, ad ssawleɣ i Yacuɛa, a baba Ṛebbi, ad ssawleɣ i Yacuɛa ad kecmen, ad ssawleɣ i Yacuɛa, a baba Ṛebbi, i wakken ad ten-id-tessekreḍ, i wakken ad refden le bateau, i wakken ad avansin ɣer zdat, i wakken ad accomplitin la mission au nom de Jésus. Rima shakara braba soto koro brobo saya. Je déclare dans le nom de Jésus. Je déclare dans le nom de Jésus. A baba Ṛebbi ɛzizen, agad akk, a baba Ṛebbi, i d-yettasen ḥeddren les séances, ḥeddren les lives, ttasen sɣur Google Meet, ǧǧan le temps-nsen i ḥefḍen, i wakken ad lemden, i wakken ad ten-id-tformiḍ, i wakken ad ilin, a baba Ṛebbi, d iqeddacen d tqeddacin ara yessalin, ara iḥerzen isem-ik ɣer wussan i d-iteddun. A baba Ṛebbi, i wakken ad ilin d lbaraka i myal yiwen d myal yiwet. Je déclare dans le nom de Jésus. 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 Rima shatakara brobo soto koro brobo saya. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D akken tamanegt ad d-tas, lɛaḍima ad d-tas, tamanegt ad d-teǧǧuǧǧeg, tamanegt ad d-tefteḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Rima shata karabraba soto korobrobo sata karabrimaya sata karabraba basaya. Ad ssawleɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad ssawleɣ tamanegt-inek ad d-teǧǧuǧǧeg fell-asen, ad ssawleɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, akk tout obstacle, a Baba Ṛebbi, ad nedheɣ lawan-agi, 2025, agad yesɛan a Baba Ṛebbi problème n dderya, a Baba Ṛebbi, mazal ur ṭṭifen ara lexbar sɣur-k, mazal ur ṭṭifen ara une confirmation, a Baba Ṛebbi, mazal ahat liman-nsen yeḍɛef, mazal ur ruḥen ara ad idiren tamanegt-inek, a Baba Ṛebbi, llant leḥwayeǧ i ten-icudden, llant leḥwayeǧ i tent-yeṭṭfen. A Baba Ṛebbi, je déclare au nom de Jésus, ma yella d tizemmar n ṭṭlam, lawan-agi ad fsin leqyud deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella d ssḥur d ikururen i icudden i wakken dderya ur tettnekmal ara, toute puissance de ténèbres, ayen akk i yettwaxedmen tgelda n ṭṭlam, ad rẓen lawan-agi fell-ak, ad hudden lawan-agi ɣef tudert-ik, ad ɣlin lawan-agi tudert-inem, ad ɣlin lawan-agi di lkupl-inek, ad ɣlin lawan-agi di lkupl-inem, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus, rima shata kara brobo soto koro brobo saya. Je déclare le miracle de Dieu. Ad nedheɣ i le miracle. Ad nedheɣ i le miracle ad yennekmal di tudert-inem. Ad nedheɣ i le miracle ad imanifesti di tudert-inem. Ad nedheɣ le miracle ad imanifesti di tudert-inem. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus. Par la puissance de le nom de Jésus. Rima shata kara brobo soto koro brobo sata kara braba basaya. Au nom de Jésus Nazareth. Au nom de Jésus Nazareth. Au nom de Jésus Nazareth. Rima shata kara brobo soto koro brobo bosaya. Alléluia. A Ṛebbi, je déclare de le nom de Jésus. Je déclare la parole de Dieu. A Ṛebbi, am akken i teqqareḍ deg wawal-ik, ulac tiɛuqra deg uxxam-iw, ulac tiɛuqra deg uxxam-iw. Alors je déclare au nom de Jésus, au nom de Jésus, s kra n win i d-yettasen s liman, yettsuivi, je déclare daɣen a Baba, ulac tiɛuqra deg uxxam-ik, ulac tiɛuqra a Baba Ṛebbi deg warraw-ik, ulac tiɛuqra di yessi-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je déclare de le nom de Jésus, 2025 ur yetteffeɣ ara alamma trefdeḍ s tadist, ama d akken teddiklariḍ tadist di tɛebbuḍt-inem, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ndiki tadist di tɛebbuḍt-inem, au nom de Jésus, d akken le miracle ad d-imanifesti. Ur ẓriɣ ara ma yella yemmut akk le système n lwaldin-im, ur ẓriɣ ara ma yella tesɛiḍ problème, nnan-am ṭṭebba d akken ur tettaruḍ ara, ur ẓriɣ ara d acu i d-serrḥen fell-awen, neɣ twalaḍ d akken wayen-ayen d ahat d lesḥur, cak yiwen d acu d taɣect i d-ittɣenni ɣef lḥayat-inem. Meɛna ǧǧiɣ ad d-iniɣ ass-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, usiɣ-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur d-usiɣ ara s yisem-iw neɣ s tezmert-iw, meɛna usiɣ-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nniɣ-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur yetteffeɣ ara 2025 mi ara tennekmal dderya di tɛebbuḍt-inem, ur ara 2025 mi ara m-d-inin trefdeḍ s tadist, ur yetteffeɣ ara 2025 mi ara tennekmal tadist di tɛebbuḍt-inem, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus Nazareth. Au nom de Jésus Nazareth. Rema shata kara brobo soto koro brobo saya. Rema ya shata kara brobo sata kara brimama sata kara brababa santa. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus Nazareth, je déclare par la puissance de le nom de Jésus. Je déclare par la puissance de le nom de Jésus. Rima shata kara brobo soto koro brobos. Alléluia, alléluia. Reçois maintenant, reçois ton miracle, reçois ton miracle, reçois ton miracle. Mačči ɛla ḥsab n liman-inem am d-ittunefk, mačči axaṭer tuklaleḍ, mačči axaṭer testahleḍ, mačči axaṭer tesɛiḍ liman, axaṭer je déclare de nom de Jésus, axaṭer isem n Yasuɛ Lmasiḥ d isem i d-yekkan sennig yismawen, axaṭer Ṛebbi yesnekmalay, d Ṛebbi n lmuɛǧizat i nessen, Dieu de miracle, d Ṛebbi n lmuɛǧizat. Ɣef wayagi je déclare au nom de Jésus, mačči axaṭer kemm tesɛiḍ liman, mačči axaṭer kemm txedmeḍ les conditions, mačči axaṭer kemm tuzzleḍ, mačči axaṭer kemm teẓẓulleḍ, meɛna axaṭer isem n Yasuɛ Lmasiḥ i d-yekkan sennig yismawen, isem anezmar. Je déclare le nom de Jésus. Je déclare le nom de Jésus. I ifettin, i yetthuddun, d le nom i d-yekkan au-dessus de tous les noms. D isem i d-yekkan nnig tzemmar n ṭṭlam, d isem i d-yekkan nnig toute force démoniaque, i d-yekkan nnig lesḥur, i d-yekkan nnig akk yismawen nniḍen. Je déclare de le nom de Jésus et la puissance de Saint-Esprit et la puissance de Dieu va accomplir et la puissance de Dieu ad tesnekmal lmuɛǧiza-agi tudert-im, axaṭer d le nom de Jésus ay convoquin tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken le miracle ad yeḍru i tudert-im, i wakken le miracle ad yeḍru i tudert-im, i wakken le miracle ad yeḍru i tudert-im. Pas, mačči s la façon-inem, mačči s ixemmimen-inem, parce que yedisidi, parce que isem n Yasuɛ Lmasiḥ yedisidi, parce que Ṛṛuḥ Iqedsen yedisidi, i wakken ad yexdem lmuɛǧiza i tudert-inem deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus Nazareth. Rima shata karab raba sata karab rubos. Rimaya shata karab robo soto korob robo mosanta. He maraba shata karab rabas. Alléluia. Merci Père de gloire. Merci pour le nom de Jésus. Ṣaḥit ɣef yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i d aɣ-d-tefkiḍ. Ṣaḥit ɣef yisem anezmar, ɣef yisem imqeddes, axaṭer yis akk ayen ara nefsi di lqaɛa ad yefsi deg igenwan. Ayen ara ncudd di lqaɛa ad yettwacudd deg igenwan. Tanemmirt ɣef tmanegt-inek, tanemmirt ɣef lɛaḍima-inek, tanemmirt ɣef la gloire-inek, ay Ameɣlal. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, axaṭer d anezmar i d-tekkiḍ sennig kullec. Tanemmirt axaṭer tuklaleḍ leḥmadi d ccekran. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tekkiḍ sennig kullec, ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik, ay anezmar. Yettubarek yisem-ik, ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik. Yettubarek yisem-ik, a win ɛzizen. Si lǧil ar lǧil akk ad k-ittḍuɛun. Tamanegt i kečč, lɛaḍima i kečč, tazmert i kečč, a Baba. Si lǧil ɣer lǧil akk i wagad i k-ittḍuɛun deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Je déclare au nom de Jésus, akk agad yellan i d-yettasen, ḥeḍren, ttsuivin, ddan s liman, ur d-usin ara i wakken ad ḥekmen fell-aneɣ, ur d-usin ara i wakken ad ɣ-d-walin s yir tamuɣli, meɛna yusa-d axaṭer yebɣa ḥellu-ines. Akk a Baba Ṛebbi ɛzizen, agad yesɛan la maladie, a Baba Ṛebbi, le cancer, a Baba Ṛebbi, ama d le cancer de sein, akk a Baba Ṛebbi, akk ayen yellan, toute qualité de cancer, akken yebɣu yella, akken tebɣu tella la façon-ines, la manière-is i yettwaxdam, neɣ i s-id-indikin ṭṭebba. Je déclare par la puissance de le nom de Jésus, le cancer, je prends autorité, ad ṭṭfeɣ fell-ak tazmert lawan-agi, a lehlak n le cancer, ad ṭṭfeɣ fell-ak tazmert lawan-agi, par la puissance de le nom de Jésus, deg yisem anezmar n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ṭṭfeɣ fell-ak tazmert lawan-agi, wa k-amreɣ lawan-agi ad tekkitiḍ, umreɣ-k lawan-agi ad tekkitiḍ le corps, ad tekkitiḍ le corps anda tzedɣeḍ, a le cancer, umreɣ-k lawan-agi ad tekkitiḍ au nom de Jésus, umreɣ-k lawan-agi ad tekkitiḍ au nom de Jésus, umreɣ-k lawan-agi ad sawleɣ le sang de Jésus, i k-id-yerrucitin, i kem-id-yuɣen, i k-id-yuɣen, d akken ad yessared lehlak-agi, le cancer daxel-inek, axaṭer kullec yesnekmal-it Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Imi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, yesnekmal kullec ɣef umidag. Kullec yesnekmal-it ɣef umidag. Ɣef wayagi ḥellu-inek, ɣef wayagi lehlak n le cancer, iqelleɛ-it di tudert-inek deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yettwaqleɛ. Ɣef wayagi ad sawleɣ le sang de Jésus. A lehlak n le cancer, le sang de Jésus ay yessared gma, yessared weltma seg-k. Ɣef wayagi ur tesɛiḍ ara aucune influence, ur tesɛiḍ ara tazmert ɣef le corps-ines, axaṭer le sang de Jésus ad d-mmaren tura ɣef le corps-agi, ad ssarden, ad ssarden akk di tḥerbas-inek, ad ssarden akk deg wayen akk i tzerɛeḍ deg-s, ad tqelɛeḍ deg uẓar deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Rima shakara braba santa. Rima shata kara brubo soto koro brubo saya. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus, tu quittes maintenant. Umreɣ-k lawan-agi ad tekkitiḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tserrḥeḍ i le corps s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tserrḥeḍ i le corps s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus. Alléluia. La gloire revient à toi, Seigneur, de le nom de Jésus. Alléluia. Merci, Père, parce que tu fais au-delà de ce que nous demandons, Seigneur, de le nom de Jésus. C'est de ce que nous demandons, Seigneur, de le nom de Jésus. La gloire revient à toi. La gloire revient à toi seul. La gloire revient à toi seul, Seigneur, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Rama shata karabasaya. Le sang de Jésus. Ad tenɣal lawan-agi fell-ak. Ma yella dagi telliḍ, ma tettferriǧeḍ la vidéo-agi actuellement, ḥess-iyi-d a win ɛzizen, le sang de Jésus ad yettmar lawan-agi fell-ak. Le sang de Jésus, ad tḥusseḍ ad yettkuli di tudert-inek. Le sang de Jésus, ad tḥusseḍ dakken yetttraversi les veines-inek. Le sang de Jésus, ad tḥusseḍ dakken ad k-yessirid si lehlak-agi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Rima shata karabrobo soto korobrobo sakara rima shata karabriba sata korobrobo saya. Alléluia, alléluia. Rima ya shata karabrobo soto korobrobo. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. La gloire à ton nom, Seigneur. La gloire à ton nom, Seigneur. La gloire à ton nom, Seigneur. A Ṛebbi ɛzizen, ur ttaǧǧaɣ ara 2025 ad iɛeddi ma yella les miracles-inek ur d-manifestin ara, ma yella tamannagt-inek, a Ṛebbi, ur d-nessuter ara i wakken ad nagem s liman. A Ṛebbi, ur d-nessuter ara i wakken, meɛna nessuter-d, a Ṛebbi, am akken Aliɛazar d Yeḥya, am akken Yasuɛ Lmasiḥ yeẓẓul, yenna: "A Sidi, ur k-d-ẓẓulleɣ ara i wakken nekk, meɛna i wakken wigi ad amnen, i wakken wigi ad amnen." A Ṛebbi, i wakken wigi ad amnen. A Ṛebbi, wagad-agi akk yettsuivin live-agi ad amnen. Nekkini ssneɣ-k, nekkini walaɣ-k, nekkini ɛaceɣ aṭas n les miracles di tudert-iw yid-k. Aṭas i walaɣ, walaɣ afus-ik anezmar a Baba. Meɛna ssawaleɣ-d lawan-agi i wigad, agad mazal ur k-nessin ara k-issinen. Agad mazal ur k-neɛriḍ ara ad ɛerḍen ccbaḥa-inek. Agad mazal ur neɛriḍ ara lehhu-inek, la beauté-inek, lemraḥa-inek, sser-inek ay Ameɣlal, ad k-issinen lawan-agi. Ɣef wayagi ay ttẓallaɣ lawan-agi, mačči fell-i, i wakken ad d-teḥluḍ deg-sen ayen yemmuten, i wakken ad d-teḥluḍ deg-sen ayen yemmuten, i wakken ad amnen ay Ameɣlal, i wakken ad amnen ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Rima shakara brava sata kara brava basaya. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Rima shata kara brobo soto koro brobo saya. Alléluia. La gloire à ton nom, Seigneur. La gloire à ton nom, Seigneur. La gloire à ton nom, Seigneur. Merci, Père de gloire, parce que tu fais au-delà, dans le nom de Jésus. Amen, amen, amen. Am akka i d-tuli la vidéo-agi, tebɛet-iyi-d mliḥ a wid ɛzizen, ad nkemmel di tẓallit, meɛna nprofiti l'occasion, madam tuli-d la vidéo-agi, i wakken ad tt-id-nesɛeddi. Tebɛet-d la vidéo-agi, i wakken ad tfehmem d acu i fi ttmeslayeɣ. Alléluia. Rima shata kara brobo santa. Alléluia. Ad ken-id-ǧǧeɣ i wakken ad neqqim di tmanegt. Alléluia. Amen. Alléluia. Am akka d-twalam vidéo-agi, a wid ɛzizen, ilaq ad teḥṣum yiwet n lḥaǧa. D ayen-agi i d-nettmeslay seg ṣṣbeḥ, le matériel-agi merra. C'est tout le monde i yeparticipin, wa iṣerref tadrimt, wa yuqam yezreɛ tadrimt-is ɣef ddemma le matériel. Myal yiwen d acu i yexdem, myal yiwen d acu i yeparticipi deg-s bac ilḥeq-d ad yili gar ifassen-nneɣ ass-agi. Ma yella xedmeɣ-d live gar-awen, parce que grâce a widak yezerɛen, bac live ass-agi yella, ama s les vidéos, ama ad d-yali, il y a beaucoup de séances i yellan daxel, nxeddem-it-id, bac ad tili la qualité tfaz, i wakken ur yettkupa ara live, il y a beaucoup de choses à l'intérieur. Annect-agi, une amélioration i yellan, ça fait plus des années, nekkini ttserviɣ mon Seigneur, j'ai jamais vu matériel pareil. Pour la première fois, Dieu m'a donné un matériel. La gloire à mon Seigneur, yakk d widak izerɛen i wakken ad d-yaweḍ, widak-nni mi yetuci ulawen-nsen, akken ad d-ilin yid-neɣ, u ad nekmel lmateryal-agi. Ɣef wayagi ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkreɣ-t ɣef myal yiwen. Ɣef wayagi, a gma, weltma, kečč i yi-d-ittsuivin lawan-agi, bɣiɣ dakken agad ixedmen ccɣel-agi, agad izerɛen tadrimt-nsen, agad yefkan lweqt-nsen i wakken ad d-yas lmateryal-agi, agad yerẓan iqerray-nsen, agad, a baba Ṛebbi, agad diɣen aytmaten-iw ɛzizen yessakrifyin, ama idrimen-nsen, ama d lweqt-nsen, à beaucoup de choses, i wakken ad d-yas dagi, i wakken ad d-yili gar-aneɣ wayen akka tettwalim ass-agi, i wakken le live ad yili yamélioré plus. Ɣef wayagi wen-d-nniɣ, à chaque fois lliɣ xeddmeɣ s yiwen uportable, ttɣamaɣ-d dagi zdat-wen s uportable, ma truḥ-iyi la connexion neɣ ulac acu i yellan. Meɛna ass-agi ḥemdeɣ isem Umeɣlal, parce que yennul-iyi-d, yennul-d imdanen, yennul-d atmaten d tiyessetmatin i yepartajin, ama s tedrimt-nsen, ama s lweqt-nsen. Même agad d-yextaren, mačči nekk i d-yextaren lmateryal. Sɛiɣ acu i tuciɣ. Ilaq ad teẓrem belli ulac vraiment d acu i tuciɣ daxel. C'est un cadeau de Dieu pour moi et pour son œuvre et pour l'Église. Beaucoup de personnes i participin daxel, pas moins de sept, huit personnes i participin di leqdic-agi, i wakken ad yili gar ifassen-iw ass-agi. Alléluia. Gloire à Dieu. Tamanegt d ccan i Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, je t'encourage, a win ɛzizen. Twalam agad izerɛen annect-agi, bɣiɣ ad xedmeɣ snat tacciwin i wakken ad nkemmel taẓallit. Ass-agi d ass n tẓallit, i wakken ad nkemmel s tidet. Bɣiɣ ad remerciɣ Sidi Ṛebbi. Le message i d-ittwaheggan ass-agi, ad t-nerr i live i d-iteddun. Meɛna ass-agi bɣiɣ ad remerciɣ Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef myal lḥaǧa i yettwaxdamen. Amen. Ilaq ad teḥṣum d akken, ay aytmaten-iw ɛzizen, agad izerɛen di la photo-agi tettwalim à côté-inu, ilaq ad teḥṣum mkul tikkelt ara d-xedmeɣ live daxel-ines, mkul tikkelt ara yettwaxdam l'œuvre de Dieu à travers le matériel-agi, mkul tikkelt ara tettwasellek terwiḥt à travers le matériel-agi, mkul tikkelt ara ay baptizi yiwen à travers le matériel-agi, wigad merra i participin, il y a une bénédiction spéciale derrière. Il y a une bénédiction ara ten-yettrafaqen. Tant que le matériel-agi iqeddec, la semence-nsen, zerriɛa-nsen i zerɛen, a wid ɛzizen, lḥayat-nsen complet tettrafaq-iten. Ça veut dire, akk ayen ara akk yejbed akk le matériel-agi d leqdic, zerriɛa-nni, ça sera une bénédiction, mačči n yiwwas, mačči n ccher, mi ẓriɣ belli d iseggasen, la bénédiction ad tleḥḥu d les personnes i participin di leqdic. C'est pour ça je t'encourage, i wakken ahat aṭas ur nefhim ara, ur nesɛi ara lfahm d akken mi ara ruḥeɣ ad fkeɣ tadrimt-iw i Sidi Ṛebbi, parce que y a quelque chose de spécial ara yeḍrun. Tella lḥaǧa spéciale. Mi ara yi-d-yerr Sidi Ṛebbi ɣer wul-iw lḥaǧa ad tt-xedmeɣ, ilaq-iyi ad tt-xedmeɣ. Ur ttafeɣ ara tisebbiwin, xaṭer Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara idrimen, neɣ xaṭer Ṛebbi kada u kada. Ma yella tbeddeḍ-d dagi i wakken ad tesleḍ la parole de Dieu, i wakken ad d-tas l'onction, i wakken ad teṭṭfeḍ ḥellu-inek, il y a des personnes, huit personnes derrière minimum, i participin di leqdic-agi, afin que ad d-beddeɣ zdat-wen, afin que ad teṭṭfeḍ la guérison-inek, neɣ afin que ad teṭṭfeḍ, ad ternubiḍ, même di liman, neɣ deg wayen i d-yezzin. Alors, a wid ɛzizen, n'hésitez pas. I wakken mi ara k-d-isawel Sidi Ṛebbi ad tzerɛeḍ, zreɛ mebɣir cceḥḥa, ama s tedrimt-ik, ama s lweqt-ik, ama s tmusni-inek, akk anda tebɣuḍ telliḍ, akken yebɣu yuɣ-ik lḥal, mi ara k-teẓreḍ d Ṛebbi i d ak-d-isawlen, xdem mebɣir cceḥḥa. Xdem mebɣir cceḥḥa annect-nni, xaṭer yetteffeɣ leɛtab ɣer tafat. Yetteffeɣ leɛtab ɣer tafat, a wid ɛzizen. Ḥemdeɣ Baba Ṛebbi s kraḍ, parce que vraiment, c'est un acte qui me touche beaucoup, personnellement, d lḥaǧa tettuci aṭas, parce que mi ara tqeddceḍ ɣef Umeɣlal, mi ara twaliḍ d akken baba-k, Illu-inek, ur k-yettaǧǧa ara, daymen yettarra-d tamuɣli ɣer ɣur-k, daymen d annect-agi ara k-yeǧǧen ad k-yefk afud, xaṭer imdanen-agi ur d-usin ara, ruḥeɣ ara ɣur-sen, ḥellaɣ-ten, sawleɣ-asen, nniɣ-as xedmet-iyi, meɛna Sidi Ṛebbi i yennun ulawen-nsen, weḥd-nsen, mačči d nekk, meɛna d Ṛebbi i yennulen ulawen-nsen, axaṭer bɣan ad qedcen ɣef Umeɣlal. Oh Seigneur. Amen. C'est pour ça, aytmaten-iw, ay yessetma, n'hésitez pas, kkset dagi lḥaǧa i ken-yettdiranjin, mi ara tefkeḍ tadrimt-ik, lmeɛna-s axaṭer yečča winna neɣ yella neɣ yeswa-tt neɣ. C'est pas ton problème. Parce que xaṭer Ṛebbi, ayen ara tzerɛeḍ di sser, Ṛebbi ad k-ibarek ɛinani. Les personnes am wigi ass-agi, a wid ɛzizen, zerɛen di sser. Jamais rǧan d akken ass-agi ad nehder fell-asen, neɣ ad d-nini, neɣ ad ten-id-neckeṛ ass-agi, neɣ ad d-nini fell-asen, neɣ ad d-nemmeslay. Rien du tout. Ula ur yerǧin ara annect-agi, nutni xedmen-t gar-asen d Ṛebbi. Dagi tettnekmal yiwet n tseddart i d-yeqqaren deg wawal n Sidi Ṛebbi: ayen ara zerɛeɣ di sser, Sidi Ṛebbi ad yi-d-ifek ɛinani. Ass-agi agad yettikkin, ẓriɣ acḥal ḥussen s la fierté. Dqiqa-agi i ttmeslayeɣ ɣef la vidéo-agi, ẓriɣ acḥal ḥussen s la fierté, parce que ttikkin di leqdic n Sidi Ṛebbi ara idumen d lesnin. C'est ça la fierté, a gma ɛzizen. La fierté, ma ad iniɣ je suis fier deg wayen i yelli, deg wayen i yettamneɣ, deg wayen i iqeddceɣ, parce que d annect-a i ixeddem Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt, di mkul tagnit. C'est pour ça Ṛebbi il cherche les cœurs. Dagi fi d-nettmeslay acḥal-agi, aytmaten-iw ɛzizen, d akken Ṛebbi yettnadi ulawen. Il cherche les cœurs. Yettnadi ulawen ara iqedcen. Ur yettnadi ara imdanen ileḥḥun s l'intelligence-nsen, neɣ ileḥḥun s tḥila, s tiḥerci ur nesɛi lmeɛna. Meɛna yettnadi imdanen i ileḥḥun sincère, avec un cœur sincère devant Dieu. Parce que yebɣa d tidet ad yezreɛ, yebɣa ad yeddu di tmanegt Umeɣlal. Alléluia. Ass-agi bɣiɣ ad k-encouragiɣ, mačči bac ad k-iniɣ axaṭer kečč ur txeddmeḍ ara, meɛna ma yella ur txeddmeḍ ara des choses pareilles, uɣal zreɛ. Zreɛ a win ɛzizen, parce que ulac lḥaǧa. Mi ara tzerɛeḍ lḥaǧa Sidi Ṛebbi, tadrimt-nni, d win akken tt-yeṭṭfen ara yettuḥasben fell-as, a win ɛzizen. Mi ara tzerɛeḍ s yidrimen-ik neɣ s lweqt-ik, xaṭer zriɛa mačči d idrimen kan. Zriɛa d lweqt. Balak tesɛiḍ leḥwayeǧ, balak ahat d taɣawsa d lqecc, balak ahat d taqendurt tecbeḥ taɛzizt fell-ak, ur k-tezga ara. Ili d akken ad tt-txedmeḍ, tzemreḍ ad tt-tefkeḍ, ceggeɛ-itt ɣer tmezgida. Ɣef wayagi i d-nxeddem, ur nhedder ara. Parce que ur d-nettekspliki ara d acu i iḍerrun neɣ d acu ur nḍerru ara. Mais, en fait, ilaq ad nefhem s telqayt belli ar zdat, ça veut dire ayen akk ara zerɛeɣ, yezmer lḥal d taqerɛet n zzit, yezmer lḥal d kada, d tamecṭuḥt. Parce qu'il y a quelqu'un qui va participer deg-s, yella mmi-s neɣ yelli-s n Sidi Ṛebbi ara tɛawneḍ à travers. Ur d-qqar ara ulac acu i sɛiɣ ad t-fkeɣ. Yella yiwen ad k-yini nekkini sɛiɣ acu i sɛiɣ ad t-fkeɣ. Sel-iyi-d a win ɛzizen, di Tira Iqedsen, tella yiwet n teǧǧalt tɛedda-d, tɛedda-d zdat ufakan. Imi d-tɛedda zdat ufakan, d acu i texdem? Tɛedda-d zdat ufakan, tesɛa sin iṣurditen di lǧib-is d ineggura, d ayen akka i tesɛa, tenna-yas ad ten-fkeɣ. Imi d-iɛedda Yasuɛ Lmasiḥ, iwala-tt, yenna-yas: Waw! Waw! Yenna-yas, s kra akk n widak i d-yefkan, ça veut dire, wa yefka-d ddheb-ines, wa yefka, cak yiwen d acu i d-yefka, cak yiwen d acu i d-yesres daxel. Meɛna yenna-yas, akk, akk akken ma llan dagi, merra, akken ma llan i merra, akken ma llan i merra, ulac anwa i d-yefkan am tmeṭṭut-agi. Ça veut dire Ṛebbi ur yettwali ara la quantité, mais yettwali le cœur. A win ɛzizen, Ṛebbi yettwali le cœur, yettwali ara la quantité, yettwali ara ma tefkiḍ amelyar neɣ tefkiḍ 100 francs. Meɛna yettwali le cœur, le cœur sincère. Le cœur sincère, d acu i yettnadi. Le cœur sincère i yettnadi, a win ɛzizen. C'est le cœur sincère. Alléluia. Alléluia. Tagi, je remercie Seigneur. Mazal une autre, mazal la surprise nniḍen. Que on va, ad tt-id-nini ɣer taggara n useggas deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Daɣen d lḥaǧa nniḍen, c'était wow, c'était extraordinaire, d lḥaǧa ara yeswehmen aṭas daɣen, axaṭer d tigi d lecɣal n Sidi Ṛebbi, u mazal lecɣal ad sen-kemmlen, u ad ttavansin ɣer zdat s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Alléluia. Tamanegt i kečč, a Baba, si lǧil ɣer lǧil, akk i wagad i k-ittḍuɛun. Yettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-inek. Mi xaṭer tamanegt-ik tettban-d, lɛaḍima-inek tettban-d, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Si lǧil ɣer lǧil akk i wagad i k-ittḍuɛun. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Oh, thank you. Amen. Oh, thank you, Jesus. Amen. C'est pour ça, aytmaten-iw ɛzizen, bɣiɣ ad nefhem tamsalt, ur bɣiɣ ara ad nili d agad-nni ara yettkrikitin, ara iheddren mebɣir lmeɛna, ad nḥekkem ɣef iqeddacen. Meɛna ad nili d agad, ma ad naf yiwen iḥekkem, des fois ad tafeɣ imdanen ḥekmen ɣef iqeddacen, ttkrikitin derrière-nsen. Qqareɣ-as, amdan-agi mazal ur yefhim ara d acu d leqsed n Sidi Ṛebbi i tudert-is, mazal ur yefhim ara d acu vraiment i yebɣa Sidi Ṛebbi i tudert-inek. Akk akken yebɣa yella yiwen, akken tebɣuḍ telliḍ, akken yebɣu yella yisem-ik. Ahat tettwaliḍ d akken Sidi Ṛebbi iburek-ik. Ahat tettwaliḍ, lasma, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ amisaj i myal aqeddac, i myal taqeddact. Ahat agad yesselmaden awal n Sidi Ṛebbi, neɣ agad yettruḥun ɣer twaculin, neɣ agad, même si yessexdam-ik Ṛebbi telliḍ d lbaraka. Ttaǧǧa ara a win ɛzizen, le secret di leqdic akked Ṛebbi, cwiṭ-agi d-tɛelmeɣ, efk-as i Ṛebbi l'accès. D Ṛebbi ara k-irefden di lweqt ilaqen. Ma yella d kečč ara yettnadin ɣef tmannayt-inek, lḥayat-ik merra ur tt-tettafeḍ ara. Ma yella d kečč ara yettnadin i wakken ad d-tbaneḍ, lḥayat-ik merra ur d-tettbaneḍ ara. Ma yella d kečč ara yettnadin i wakken ad teṭṭfeḍ imeḍqan imezwura, ad d-tafeḍ iman-ik daymen d aneggaru. Ɣef wayagi, a wid ɛzizen, akit-d. Ma truḥeḍ ad tqedceḍ ɣef Sidi Ṛebbi, efk-as ul-ik. D netta ara k-iseknen di lweqt ilaqen. D netta ara k-ibarken di lweqt ilaqen. D netta diɣen ara k-irefden. Am akken yeḍra gar Yeḥya Aɣeṭṭas lakked Yasuɛ Lmasiḥ. Imi d-yusa Yeḥya Aɣeṭṭas, yusa-d d netta i d nnbi ameqqran. Gar akk nnbiwat yellan merra d Yeḥya i d nnbi ameqqran, d ɛzizen. D netta akk i d nnbi ameqqran, d Yeḥya Aɣeṭṭas. Akk nnbiwat merra i d-iɛeddan ulac wi t-iɣelben. Meɛna asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, inṭeq Yeḥya Aɣeṭṭas yenna-yas: "Labud, netta ad yali, nekk ad ṣubbeɣ. Labud." Parce que leqsed n Sidi Ṛebbi ilaq ad yali. Parce que Yeḥya Aɣeṭṭas ur yettruḥ ara s amidag. Meɛna Yasuɛ Lmasiḥ iruḥ ɣer umidag. Labud. Ça veut dire, cak yiwen s la mission-ines, cak yiwen d acu n leqdic i yesres Sidi Ṛebbi, ur ttwali ara kan belli d kečč i d kečč, neɣ d nekkni i d, nekk i d amezwaru, nekk i d aneggaru, ad uɣaleɣ d afarizi, ur keččmeɣ, ur ttaǧǧaɣ anwa ara ikecmen. C'est pour ça i bɣiɣ ad nekkes lɛeqliya-agi. C'est un message pour toi, homme de Dieu, femme de Dieu, servante de Dieu, serviteur de Dieu. Ce message est pour toi. Anez i Sidi Ṛebbi-inek. Ṛebbi yessers deg-k tukciwin. Ṛebbi yessawel-ak-id. Eǧǧ-it netta ad k-yessali. Eǧǧ-it netta ad k-yerfed. Truḥ ara terfdeḍ iman-ik. Xaṭer asmi ara terfdeḍ iman-ik ad teɣliḍ. Xaṭer c'est son œuvre. D leqdic-is. Netta yefka-yi-d kan la tâche daxel ad tt-accomplir. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Oh, thank you, Jesus. Merci, Père de gloire, parce que tu fais au-delà de le nom de Jésus. Ɣef wayagi ad ẓẓalleɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, au nom de Jésus. Ad sawleɣ lawan-agi, a Baba Ṛebbi. Akk anda yella uqeddac, anda tella tqeddact, a Baba Ṛebbi, qeddcen ɣef yisem-ik. A Baba Ṛebbi, kecmen di les critiques, ikecmen, a Baba Ṛebbi, ikellex-it uɛdaw, yewwi-t dans une direction, anda, i wakken ad d-iban, yekkat akk di tout le monde, yettcemmit tout le monde, ḥaca netta i yelhan. A Baba Ṛebbi, ssutreɣ un esprit de sagesse. A Baba Ṛebbi, ssutreɣ, a Baba Ṛebbi, un esprit de sagesse. A Baba Ṛebbi, une sagesse ara t-id-iẓuren i wakken ad yeɛqel belli c'est un péché. I wakken ad yeɛqel annect-nni i ixeddem d win i d l'obstacle, i wakken ur yettalay ara, i wakken ur yettnerni ara di liman-ines. A Baba Ṛebbi, ssawaleɣ-d lawan-agi Ṛṛuḥ Iqedsen. Am akka textareḍ iqeddacen-agi ad ilin d iqeddacen-inek, sṭuṭṭeb ɣef tewwura n wulawen-nsen. Am akken i sen-tefkiḍ tukciwin, rnu efk-asen un discernement, ad ɛeqlen belli le blocage di lḥayat-nsen, parce que ttkrikitin deg wiyaḍ, parce que xeddmen l'œuvre, illi ad xedmen l'œuvre-inek, xeddmen l'œuvre n tfekka, yakk d l'œuvre de diable, bac ad wten deg wiyaḍ, akken ad smesxen imdanen nniḍen, ttaken l'occasion ad smesxen amdan nniḍen, et pourtant d gma-s di liman, et pourtant d gma-s di liman. Alléluia. Ɣef wayagi, a Baba Ṛebbi, ssutureɣ-d vraiment une sagesse. Ṛṛuḥ Iqedsen, ssutureɣ-d i wakken ad tɛawneḍ gma d weltma iqeddcen ɣef yisem-ik, i wakken ad t-id-trefdeḍ s tidet, i wakken ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ n le discernement, ad yeɛqel d acu i ixeddem, ad s-tefkeḍ daɣen ṛṛuḥ n la sagesse, i wakken leksa ad trafeq deg wayen merra i ixeddem, i wakken tamannagt-inek ad d-manifesti s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-ines, i wakken leqdic iqeddacen drus iqeddacen, tamegra meqqret a Baba, i wakken iqeddacen-inek ad bedden, i wakken iqeddacen-inek ad fken lfakya, i wakken iqeddacen-ik, ay Ameɣlal, ad ṭṭfen amkan, i wakken ad d-rren timezgida ɣer umkan-is, u ad tebded akter n wakken i tella zik, ama di tmurt n Lezzayer, ama rebɛa tɣemmura n ddunit, i merra deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, s kra n win, a Baba Ṛebbi yellan d aqeddac-ik, a Baba Ṛebbi yekcem di les calomnies, a Baba Ṛebbi yekcem yeḥkem ɣef watmaten-is neɣ yeḥkem ɣef iqeddacen nniḍen, yettwali d netta i ifazen. A Baba Ṛebbi ssutureɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ssutureɣ d akken une délivrance totale ɣef tudert-ines. A Baba Ṛebbi ssutureɣ une sagesse ara t-id-yasen, a Baba Ṛebbi. Ssutureɣ zziyara-inek a Ṛṛuḥ Iqedsen ad taččareḍ i wakken ṛṛuḥ ad yesteɣleb ɣef tnefsit-ines, i wakken tanefsit-ines ad tuɣal di ṭṭerf, akken ad yeɛqel la inek ay Ameɣlal deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Rima shata karabrabas. Merci Saint-Esprit de Dieu, parce que umneɣ ad txedmeḍ am akteṛ n wayen i d-ssutreɣ lawan-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer tebɣiḍ tadukli, ur tebɣiḍ ara la division. Tebɣiḍ i wakken ad nili d yiwen, d yiwet n tfekka. Mačči ad nili d 100 tfekkiwin, meɛna d yiwet n tfekka i tebɣiḍ ay Ameɣlal. Ama yeqreb, ama yebɛed, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Oh, thank you, Jesus. Tagi bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Akk ayen yellan d ṛṛuḥ n facal, d ṛṛuḥ n ɛeggu. A Baba Ṛebbi, aṭas n warraw d yessi-k i isersen ifassen-nsen. Di 2025 a baba Ṛebbi, aṭas i d-mmugreɣ sersen ifassen-nsen, aṭas i s-id-ḥusseɣ daɣen, teǧǧiḍ-iyi ad ten-waliɣ d akken sersen ifassen-nsen, ɛyan, ttkumbatin, meɛna lkumba-nsen wwḍen ɣer yiwen a baba Ṛebbi, un stade final. Wwḍen a baba Ṛebbi, kumasin srusuyen ifassen-nsen. C'est difficile a baba Ṛebbi i wakken ad refden afus-nsen ɣer tẓallit. C'est difficile i wakken ad fetḥen tira iqedsen, ad ɣren deg wawal-ik, ad slen i ṣṣut-ik. C'est difficile pour eux i wakken même ad ẓẓallen. A baba Ṛebbi, yewweḍ le doute yakk d aɛeggu d facal, a baba Ṛebbi, yeqqen-iten. Ttasen-d s tin n tmara. A baba Ṛebbi, ḥusseɣ am akken leḥḥun quatre pattes. Ḥusseɣ am akken leḥḥun quatre pattes, a baba Ṛebbi, ttdeggiren d adegger. Ḥusseɣ-ten a baba Ṛebbi am akken kecmen, mmuzeɣlen, ur ḥmin, ur semmḍen, ay Ameɣlal. D adegger i tteggren iman-nsen, ass yettawi-d wayeḍ. Alléluia. Aṭas i ileḥḥun s l'hypocrisie. Ad iban d akken yeǧhed, meɛna au fond daxel yerreẓ, yeɛya, yefcel. Meɛna keččini d Ṛebbi yettwalin, yerna d Ṛebbi ixeddmen. Kečč d Ṛebbi yettwalin, yerna d Ṛebbi ixeddmen. Je déclare au nom de Jésus. A baba Ṛebbi, ad ssiwleɣ i ugeffur n taggara useggas. A baba Ṛebbi, ayen akken isellawen, ayen akken iteddun ad immet, lawan-agi ad d-yenɛec. Ad ssawleɣ akk ayen yellan d ṛṛuḥ n lmut di tudert-inem, di tudert-inek ad yettwaqleɛ. Wa ad ssawleɣ lawan-agi i ugeffur n taggara useggas, ad d-yenɣel, ad d-imer ɣef tudert-inek, ad ssawleɣ i le zèle, ad d-yecɛel lawan-agi i tudert-ik, ad ssawleɣ lawan-agi i tudert tajdidt, i liman ajdid, ad ssawleɣ lawan-agi i tmes n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad teflami di tudert-inek, ad tecɛel di tudert-inem, ad ssawleɣ lawan-agi le zèle, ad yecɛel deg-m, ad yecɛel deg-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Reçois maintenant le feu du Saint-Esprit. Am akken inelmaden nnejmaɛen di lɛulaya, yusa-d Ṛṛuḥ Iqedsen, anda ur zmiren ara ad qqimen, ur zmiren ara ad qqimen kan dinna di lɛulaya, meɛna kkren heddren, ffɣen-d, mačči kan ffɣen-d, mlalen deg ugdud, mačči kan mlalen d ugdud, beccren i ugdud, 3000 n yemdanen i d-yusan ɣer liman, 3000 n yemdanen i d-yusan ɣer liman. Ɣef wayagi ad ssawleɣ, times n Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-tres d ilsawen n tmest fell-am kemm yeɛyan, fell-ak kečč yeɛyan, kemm isersen ifassen-im, kečč isersen ifassen-ik. Lawan-agi ad ssawleɣ, le feu du Saint-Esprit, times n Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-tres d ilsawen n tmest, ad yecɛel uḥeǧǧaǧu, la flamme-nni yellan deg-k, ad tecɛel tura, ad tezher tura, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Iman-inek ad ifortifié, akli-inek ad tfortifiḍ, ad truḥeḍ ad tbeccreḍ awal n Sidi Ṛebbi mebɣir lxuf, ad tidireḍ tamannagt n Ṛebbi mebɣir lxuf, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ssiwleɣ i tlelli n ṛṛuḥ ara k-id-iẓuren. Ad ssiwleɣ lawan-agi la délivrance. Umreɣ akk ayen i k-issaṛezgen. Umreɣ akk ayen yellan d ddnub i k-isɣeḍlen. Ddnubat-ik ttwaɛfan-ak lawan-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ddnubat-ik ttwaɛfan-ak lawan-agi par la puissance de le nom de Jésus. Kker telḥuḍ, ayen akk yellan d ssnasel i k-icudden ad fsint, ayen akk yellan d leqyud ad ɣlin, ayen yellan d iciddan ad ɣlin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, par la puissance de le nom de Jésus, par la puissance de le nom de Jésus. Umreɣ lawan-agi lqid i icudden atmaten-iw d yessetma, umreɣ-k lawan-agi ad tṣeḥḥeḍ, umreɣ-k lawan-agi ad tefsiḍ. Ad ssawleɣ i leqdic n lmalayek ad d-ittuserrḥen lawan-agi. Akk ayen yellan d leqyud ad fsin. Akk ayen yellan d leqyud ad fsin. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la Puissance dans le nom de Jésus. Rima shata kara brababa santa. On vient de prier. Ad déclariɣ fell-ak, ad déclariɣ fell-ak tudert n tẓallit. Ad serrḥeɣ fell-am tudert n tẓallit. Ad serrḥeɣ fell-am tudert, ad serrḥeɣ fell-am le zèle. Ad serrḥeɣ fell-am tudert n leqdasa. Ad serrḥeɣ fell-ak tudert n leqdasa. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus. Par la puissance de le nom de Jésus. Par la puissance de le nom de Jésus. Rima shata karabrobo soto karabrobo santa. Reçois maintenant, reçois maintenant, au nom de Jésus. Ṭṭef-d lbarakat-inek. Ad nedheɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur d-usiɣ ara s tezmert-iw. Usiɣ-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus, je déclare sur ta vie, je prophétise sur ta vie. Ad cariɣ lawan-agi ɣef tudert-ik. A gma, a weltma, reçois, ṭṭef-d ayen akka ad cariɣ ɣef tudert-ik. Je déclare au nom de Jésus d akken ur yetteffeɣ ara 2025 alamma nekmalen lweɛd n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-ik. Ayen akk i s-ik-yewɛed Ṛebbi di 2025 ad inekmal. Je déclare au nom de Jésus, ad inekmal deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad inekmal deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus. Par la puissance de le nom de Jésus. Par la puissance de le nom de Jésus. Rima shata karabrababa saya. Reçois, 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 reçois. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Rima shata karabrebo sata. Am akka ttẓallaɣ, l'Esprit de Dieu, ay la yettǧi lawan-agi, ay yettḥerrik, ay yettnal les cœurs, ay yettnal ulawen, ay yettḥerrik, ay yettbuji, ay yettnal lawan-agi, il y a des choses yettbujin. Les anges de Dieu, lmalayek n Sidi Ṛebbi ttbujin lawan-agi, lmalayek n Sidi Ṛebbi lawan-agi, kkren ad qeddcen. Alléluia. Bɣiɣ ad neqqim, am akka ad ali weltma-tneɣ ad ɣ-d-tawi la louange. Bɣiɣ ad teqqimeḍ attentif, parce que le moment i deg ara ilint leḥmadi, Ṛṛuḥ Iqedsen ala iqeddec, lakked lmalayek n Sidi Ṛebbi ttuserrḥen-d ala qeddcen. Soyez attentif. Ur keččem ara deg wayen ur nesɛi ara lmeɛna, ur keččem, ur ttahay ara. Err-d ddehn-ik, teqqimeḍ seul, rǧu Ṛṛuḥ Iqedsen d acu i ixeddem di tudert-ik. Ur ttkukra ara, ur tqelliq ara ma yella tbumiḍ, ma yella teɣliḍ, ma yella terriḍ-d. Annect-agi merra ad yeḍru deg-k parce qu'il y a une délivrance, parce que llant les chaînes ara yeɣlin, parce que tella lḥaǧa i k-id-ifortifin. Ad tḥusseḍ une flamme dagi tecɛel, ad twaliḍ une flamme, ça commence le zèle, ad twaliḍ belli les déclarations-inu lawan-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad accomplitint tura i tudert-ik au nom de Jésus. Am akka ad ali weltma-tneɣ di leḥmadi, kenwi qqimet-d i wakken ad tilim, i wakken ad d-resevim win yebɣan ad d-iresevi s tidet deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom de Jésus, rima shata karabraba sato korobrobo saya. Par la puissance de le nom de Jésus, par la puissance de le nom de Jésus, rima shata karabrobo soto korobrobo santa. Rima shata karabrebo soto korobrobo saya. Reçois maintenant, reçois maintenant, reçois maintenant. Reçois maintenant, reçois maintenant. Rima shata karabrobo soto korobrobo sata karabrababa santa. Rima shoto korobrobo saya. Rima ya shata karabrobo soto korobrobo sata kerebribaba santa. Au nom de Jésus Nazareth. Au nom de Jésus Nazareth. Au nom de Jésus Nazareth. Rima shata karabrobo soto korobrobo sata karabrababa santa. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Merci, Père de gloire, parce que tu fais au-delà. Merci, Père de gloire, parce que tu fais au-delà. Merci, Père de gloire. Rima shata karabrobo soto korobrobo saya. Merci, Père de gloire. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef ṛṛeḥma-inek. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef leḥmala-inek. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef lehhu-inek. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Oh, reçois maintenant, reçois maintenant, reçois maintenant. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Au nom de Jésus, rima shata kara braba soto koro brobo saya. Rima shata kara baba sato koro brobo sokore brebebe mama santa. Rima ma shakara braba shakara brobo soto koro brobo saya. Rima shakara brobo soto koro brebe mama raba shata kara braba santa. Au nom de Jésus Nazareth, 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 au nom de Jésus Nazareth. Rima shakara brobo shete kere brebe ba sata kara brobo sondo koro brobo saya. Par la puissance de le nom de Jésus, par la puissance de le nom de Jésus, par la puissance de le nom de Jésus. Rima shakara brobo soto koro brobo saya. Rima shakara brobo soto koro brobo santa. Reçois maintenant, reçois maintenant, reçois maintenant, reçois maintenant, reçois maintenant. Au nom de Jésus Nazareth, au nom de Jésus Nazareth. Rema shakara brobo soto koro brobo sata reba ma ba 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 ba. Rema shete kere brebe ye sete kere brebe momo shakara braba ba santa. Reba ya shete koro brobo sa. Reçois maintenant, reçois. Reçois au nom de Jésus. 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 Rima shata kara braba santa. Rima shata kara brobo soto koro brobo mosaya. Par la puissance de le nom de Jésus, la gloire revient à toi seul. La gloire revient à toi seul. La gloire revient à toi seul. Merci Saint-Esprit de Dieu. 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 Rima shakara brobo soto koro brobo sakara brima ma shakara brobo saya. Rima shakara basan koro brobo saya. Rima shakara basonto koro bo sotere brebe mama ma shakara braba baba santa. Rima shakara brobo sokoro brobo bobo bo shakara baba santa. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Rama shakara braba soto koro brobo santa kara braba saya. Raba mama ma shakara braba ba santa. Oh, alléluia. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. La gloire à ton nom, Seigneur. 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 Oh, rama shakara brobo soto koro brobo bo santa. Rebe be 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 shakara brobo soto koro brobo sankara brebaya sata kara brobo bo santa. Rema shakara ba santo koro brobo. Remaya shakara briba sata kara brimomo santo koro brobo santa. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. La gloire à toi. La gloire à toi. La gloire à toi. La gloire à toi au nom de Jésus Nazareth. La gloire à toi au nom de Jésus Nazareth. Rima shakara brobo soto koro brobo mo santa. Alléluia. Tamanegt d ccan d lɛaḍima i yisem-ik ay Ameɣlal. Tamanegt d ccan d lɛaḍima i yisem-ik ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, si lǧil ɣer lǧil akk i wagad i k-ittḍuɛun. Si lǧil ɣer lǧil akk i wagad i k-ittḍuɛun. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Umneɣ belli cchada-inek ad tili meqqret. Umneɣ belli cchada-inek ad d-tekk sennig akk wayen i nerǧa, s wayen akk wayen i d-nimajini. Parce que ṣṣeḥ ifaz Umeɣlal-nneɣ. Amen. Alléluia. Bɣiɣ ad ẓẓalleɣ au nom de Jésus akk ɣef wagad yellan, ibɣan ad kecmen di liman, sɛan les obstacles, walan belli d wagi d abrid i d tudert. Ahat sɛan leḥya teṭṭef-iten, ahat sɛan d akken i llan leqyud i ten-icudden, ahat d l'entourage, ahat d amkan anda i ttilin. Meɛna ad ssawleɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ad ssawleɣ i ugeffur n taggara useggas, am akka d-yeɣli ɣef warraw d yessi-s n Umeɣlal, akken ara d-yeɣli daɣen ɣef yimcumen, i wakken ad ten-id-yawi, ad ten-id-yejmeɛ, ad ten-id-yawi, ad sen-yessken abrid n leslak, au nom de Jésus. Je déclare par la puissance de le nom de Jésus. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ur yetteffeɣ ara 2025 mi ara waliɣ aṭas n terwiḥin tijdidin ara d-yasen ɣer liman. Tenniḍ-d a Baba Ṛebbi, rnut-d, rnut-d, rennun. Timezgida tamezwarut d acu txeddem? Trennu-d atmaten ijdiden. Ɣef wayagi nekkni ad nessiwel s liman deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, 2025 ur yetteffeɣ ara mi ara d-rnun iqeddacen, mi ara d-rnun tqeddacin, mi ara d-rnun ijdiden di liman, mi ara d-rnun agad ara yissinen Yasuɛ Lmasiḥ ɣer uxxam-ik, ɣer tgelda-inek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Par la puissance de le nom de Jésus, par la puissance de le nom de Jésus, je déclare akk ayen icudden myal yiwen i d-ittusawlen, yettwaxtaren i wakken ad yili di tgelda-inek, ay Ameɣlal. Ad ssawleɣ lawan-agi i leqyud ad fsin, ad ssawleɣ i ciddan ad fsin, ad ssawleɣ i tmannagt-inek ad manifesti à travers s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, u ad d-asen ad k-issinen kečč s lekmal-inek. Axaṭer neɛya deg imeslayen, meɛna nwala, nebɣa ad nwali afus-inek anezmar, ad nwali afus-inek imqeddes, axaṭer ccher-agi, a Baba Ṛebbi, taggara n useggas, d taggara anda Yasuɛ Lmasiḥ i yekkumasi i d-ilul, i yebda yiwen n ccɣel ifazen, a Baba Ṛebbi, theggaḍ-t-id i yimdanen i merra. Yennekmal, ifuk ɣef umidag. Ɣef wayagi, je déclare di teswiɛin-agi, d akken am akken tebdiḍ di lechur-agi, di ccher-agi akked ccher i d-iteddun, tebdiḍ yiwen n ccɣel, d akken ilul-d yiwen umsellek. Ula d nekk, je déclare dans le nom de Jésus, d akken la fin-agi n mois de l'année 2025 ur tetteffeɣ ara alamma tebdiḍ yiwen n ccɣel. Ama tekfiḍ ccɣel amenzu i tebdiḍ yakan, u ad tebduḍ ccɣel ajdid yeččuren d tamannagt, yeččuren d lɛaḍima, yeččuren d tamernawt, yeččuren d tilelli d ḥellu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya! Tamannagt i kečč, a Baba, d ccan d lɛaḍima i yisem-ik. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi ufiɣ rrezg d ṛṛeḥma zdat wudem-ik tameddit-agi, i wakken ad d-beddeɣ zdat-k, zdat n lɛaḍima-inek, i wakken ad d-awiɣ akk les sujets-agi, i wakken ad ṭṭfeɣ imi-w, i wakken ad d-neṭqeɣ, u ad d-nedheɣ, u ad cafɛeɣ ɣef myal gma d myal weltma, u ad amreɣ tizemmar n ṭṭlam i wakken ad ffɣent. Tanemmirt ɣef tezmert i d-tesserseḍ deg gar tizemmar n ṭṭlam. Tanemmirt ɣef le ministère daɣen i teṭabliḍ deg-i, i wakken ad tesnekmaleḍ ayen tebɣiḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-i d alaten, a Baba Ṛebbi, d lḥila, d lḥila tilemt zdat-k, a Baba Ṛebbi. D lḥila tilemt zdat-k, xdem-iyi façon-iyi akken tebɣiḍ. Ulamma llan imeḍqan anda ara ttwaqerḥeɣ, meɛna ẓriɣ i lfayda-inu, i rrbeḥ-inu, i tafat-inu. Ɣef wayagi façon-iyi akken tebɣiḍ, awi-yi, a Baba Ṛebbi, ad iliɣ d ṣṣifa-nni ara iɛeǧben i wudem-inek. Ɣef wayagi ssutureɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, akk myal gma d myal weltma daɣen i k-iḥemmlen s wul-is, i k-yebɣan kečč, ay Ameɣlal, weḥd-k, akked tmannagt-inek, ay Ameɣlal, d akken ad yendeh, a Baba Ṛebbi, ad nedheɣ i wakken leqdic ara txedmeḍ deg-s, ulamma ad yettwaqraḥ, ad yili d win ara iṣebren, d win ara yeṭṭfen, axaṭer kullec ma ad d-yas di lweqt-is, ifaz, ḥnin, ḥlaw, yecbeḥ, yeččur d lɛaḍima. Yettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ttubarken lumuṛ-inek gar-aneɣ, tettubarek tmannagt-ik deg-neɣ, ay Ameɣlal, tettubarek, a Baba Ṛebbi, tezmert-ik i yesserseḍ deg-neɣ, tettubarek, a Baba Ṛebbi, tgelda igenwan yellan daxel-nneɣ, deg yisem i yellan gar-aneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d akken isem-ik ad yettubarek si lǧil ɣer lǧil, akk i wagad i k-ittḍuɛun, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Amen. Ɣef wayagi, ad nsawel i weltma-tneɣ, ad tt-id-nextem s leḥmadi, is ara nemfaraq ddaw leɛnaya d lebɣi n Umeɣlal. Ad wen-d-iniɣ Ṛebbi ad ken-ibarek, iḥerz-iken, tawaṣer idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef myal yiwen, ɣef myal yiwet. Ssarameɣ d akken ass-agi nesfaydi aṭas, parce que vraiment ayen i d-ihegga Sidi Ṛebbi i wakken ad t-id-partajiɣ gar-awen, mačči d ayen i yeḍran ass-agi, meɛna d lḥaǧa nniḍen, umneɣ belli tella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, axaṭer yebɣa ad s-nerr tamannayt, yebɣa ad nessali, ad t-nesken zdat yemdanen belli d Ṛebbi yeddren, d netta i d-yettarran i lmeḥwiǧat-nneɣ s kra n win yettɛennin ar ɣur-s. Haliluya. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken. Ḥemmleɣ-ken s leḥmala ur nfennu. Ur tettut ara ttẓallat aṭas fell-i. Meɛna ur ttḥirit ara ad tkitim, xaṭer mazal weltma-tneɣ Dawid i Leḥmadi. Umneɣ dakken yal yiwen deg-neɣ ad yerr tamannagt i Umeɣlal. Ur tettut ara aṭas, ttẓallat fell-aneɣ, ttẓallat akk ɣef myal aqeddac i twalam yettubarek, yella-yawen-d lbaraka, ttawit-ten di tẓallit, axaṭer neḥwaǧ mliḥ tiẓalliwin, ama yebɛed, ama yeqreb, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken, tawaṣel idammen n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen, ad d-nessali weltma-tneɣ ad tili yid-wen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛebbi ad ken-ibarek, iḥerz-iken. Amen. Ad sawaḍ ar ɣur-m a weltma. Amen. Tamannagt d ccan d lɛezz d leqder ad uɣalen i Umeɣlal-nneɣ, Ssid n ssyadi. D tidet, ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef leɛǧayeb-is, ɣef tmannagt-ines nettwali yal ass. D tidet, amek ara neqqim ur t-nettḥemmid ara, mi ara nettwali lecɣal-is di tudert-nneɣ, amek ara neqqim ur s-nessalay ara di ccan. Akken daɣen, ad rreɣ aqeddac n Sidi Ṛebbi ɣer gar ifassen-inek, a Baba, i wakken d kečč ara t-ibarken am akteṛ, d kečč ara yesnernin, a Baba, di tudert-ines am akteṛ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, u d kečč ara yettḥaraben fell-as yal ass, ama ɣef twacult-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya. Ad ak-naduɣ tamannagt yakk d lɛezz, ad refdeɣ ifassen-iw ar ɣur-k, u ad ḥemdeɣ isem-inek. Ad ak-naduɣ tamannagt yakk d lɛezz, ad refdeɣ ifassen-iw ar ɣur-k, u ad ḥemdeɣ isem-inek. Acḥal meqqreḍ, ulac am kečč a Yasuɛ, txeddmeḍ di leɛǧayeb, txeddmeḍ di leɛǧayeb. Acḥal meqqreḍ, ulac am kečč a Yasuɛ, tzemreḍ akk i kulci. Tzemreḍ akk i kulci. Acḥal meqqreḍ, ulac am kečč a Yasuɛ, txeddmeḍ di leɛǧayeb, txeddmeḍ di leɛǧayeb. Acḥal meqqreḍ, ulac am kečč a Yasuɛ, tzemreḍ akk i kulci. Tzemreḍ akk i kulci. Ad ak-nehduɣ tamannagt yakk d lɛezz, ad refdeɣ ifassen-iw ar ɣur-k, u ad ḥemdeɣ isem-inek. Ad ak-nehduɣ tamannagt yakk d lɛezz, ad refdeɣ ifassen-iw ar ɣur-k, u ad ḥemdeɣ isem-inek. Acḥal meqqreḍ, ulac am kečč a Yasuɛ, txeddmeḍ di leɛǧayeb, txeddmeḍ di leɛǧayeb, acḥal meqqreḍ. Ulac am kečč a Yasuɛ, tzemreḍ akk i kulci. Tzemreḍ akk i kulci. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek, taweṣra d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin fell-awen. Timlilit-nneɣ akka 15 n yum, ttẓallat fell-aneɣ aṭas. Ṛebbi ad ken-ibarek.